Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian min kan ṭha ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei. Tuzaan zong Bawipa nih caan ṭha chungah lam a kan hruai i zei bantuk harnak zong a tong ding kan si ko nain Bawipa nih a kan humhim caah sunglawi tein hika hmun ah a mithiang lam a kan hruai ṭhantu kan Pathian a si caah kan Pathian min kan ṭha ko seh. Kan chim thiam tuk sual hna lai ti zong cu phan pah i ralrin zong a hau pah i asinain ka vun chim ṭhan ko lai te. Nan umtu ka zoh ah hin te nan si. Nan yuyu tata tein nungai tein nan um ka hmuh i khual ai khual kei khual nanmah nak cun khual ka tlawng deuh rua te ka ruah i US chung zongah ka hmuhmi Khrihfabu le nun ah hin yuyu tata tein a um cemmi khua nan si rua ti ka ruah i a ṭha ngai. Ṭha tak caan zong nan upat cun nan umtu nan muisam zong hi a him ce ai dawh lung a thleng ngai ngai ti khan ka bia ka vun thok ṭhan ko. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan fak hna khi si loin kan zoh hna khin a dang Khrihfabu he nan i lo lo. Cun pupa tuk zong hi nan um lo i mah te nan si ti. Pupa mifim deuh ah hna sila nan rem rua hna lo. Anmah hawng te hi khawm nan duh i mi ṭhawng nawn mifim thiam nawn mi hna hna sala nan rem theng lo nan si ko men hna. Lawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih hman hna. Hika hin halnak tawite kan ngei lai. Hi halnak cu cawnpiaktu saya cheukhat nih cheukhat pawl i chiti an thuh tawnmi hna khi a hmaan in na ti maw tiah ti. Pakhatnak cu saya cheukhat nih mizaw kha chiti an thuh hna i thla campiakmi hna khi zeidah a si ti khi pakhat cu si. Pahnihnak cu Pathian nih nun Pathian nih nun a cawnpiakmi hna hi mi zeidah an si? A minung paoh in maw Pathian nih a cawnpiak hna maw? A mithi min dah ti hi biahalnak pahnih nih tawitein ka vun leh lai i Pathian nih nun a cawnpiakmi hna hi a bik tak cun amah a fale hi a si. Hi a fa a simi paohpaoh cu Hebru caṭialtu nih tehte a khaanmi cu Pathian fa a simi cu sualnak i an tluk i chimh ngai lo an um tikah Pathian nih fung in a tuk hna i a chimhhrin hna i a chimhhrin lomi fa nan si si ahcun lakfa nan si ti a si lai tiah a ti i a tam deuh cu a tlangpi thu in nun cawnpiakmi hna cu mi zeidah an si tiah cun piangthar cangmi a fanu le fapa pawl kha amah duh ning in an um lo tikah Pathian chimhhrinnak le cawnpiaknak kan tong. Cu Pathian chimhhrinnak le cawnpiaknak kan tonmi cu a fa kan si hmelchunhnak a si. Pakhatnak asinain Pathian nih thimmi hna khamhnak co ding i a thimmi hna mithiang hna a minung Pathian nih khamhnak co ding i a thimmi hna minung tu cu Pathian bia kha yuyu tein a theihter hna i an ngeih lo a si si ahcun khi fakpi in a kawh hna i ngandamnak tiang zong a kawh hna i zawtnak zong khan a kawh hna i a donghnak ahcun khamh lo kho lo dirhmun Pathian kawl kho Pathian kawl lo kho lo dirhmun ah khan Pathian nih chiah hna i cu zong cu Pathian rianṭuannak ai tel. Asinain khakha cu Pathian chimhhrinnak kan ti hnga lo i Pathian kawhauhnak kan ti hna. Sinain Pathian chimhhrinnak timi biafang cu a fanu le fapa piangtharmi cungah a tuahmi si. Pathian kawhauhnak tu cu piangthar lomi hna kha Pathian nih a bia tein nem tein a kawh hna i nem tein kawhnak aw a ngai duh lomi kha fak in a kawh hna i an ban zong a lak ko, an mit zong a lak ko, an ngandamnak zong a lak ko, an sipuai vialte kha a lak dih. An nupi le an fale zong a caan ahcun a phunphun laknak thil kha an ton tikah donghnak ah Bawipa kawl kho loin a tuah hna. Bawipa an kawl tikah Bawipa he an i tong. Cucu zum lotu cung a cang kho tawnmi Pathian kawhnak a si ti hi a pahnihnak ah von chim ka duhmi si. Hi. A pahnihnak i nan ka halmi hi zeidah a si tiah cun Biakam Thar zongah a um ṭhanmi si. Rel ah a ṭha rua tiah ka ruah i chiti an thuhnak hna hi zei ruang dah chiti an thuh hna tiah cun Jeim dal nganak kha an i lak caah a si. Jeim dal nganak kha chikkhat in nan zoh ta hmanh u. Jeim dal nganak ah khan Jeim dalnak caang hleithumnak kha ahodah a rel kho hnga? Jeim dalnak caang hleithumnak khan na rel hmanh law. Nanmah lakah a temmi ahodah nan um maw? Nanmah lakah temhinnak a tongmi a ummi nan um maw? Thlacam ko seh. Thlacam ko seh. Aa lawmmi tah nan um maw? Ai lawmmi nan um maw? Salm hla kha sa ko seh. Salm hla kha sa ko seh ti. Kan zoh law a ngan a fakmi a ngan a fakmi ti cu zawtnak zong si kho nganfakmi an um a si si ahcun thla cam ko seh. Cun a lung ai nuammi nan um ahcun zei sa ko seh ti Salm hla kha sa ko seh ti Salm hla sa ko seh ti cu Salm cu hla si caah hla sa ko seh ti kha sullam cu si. Kha a pan kha van rel rih. Nanmah lakah aho tal a zawmi nan um maw? Kha a ngan a fakmi ti cu a ri a theimi nan um ahcun thla cam seh. Cun a lung ai lawmmi cu Salm hla sa seh. Cun a zeimi a zawmi nan um maw? A zawmi nan um ahcun Khrihfabu elder kha au sehlaw thla Khrihfabu chung i a ummi elder kha au sehlaw zeiti? A caah thla campiak hna A seh. caah thla cam seh. Bawipa min in chiti thuh ko hna seh. Hei makhatte kha an lakmi kha si. Thla cam lawng si loin zeidah tuah seh an ti? Chiti chiti thuh seh ti. Kan lakah zawmi an um si ahcun Khrihfabu chung i elder pawl kha au hau law cu elder nih cun thla campiak hna seh. Thla campiak lawng si lo zeidah tuah seh ti chiti thuh seh law ti i cu chiti thuhnak cu nihin ah an hman i minung tampi an hmannak ko seh a tang kha rel rih hmanh. Zumhnak he thlacamnak nih mizaw kha a damter lai i Zumhnak he thlacamnak nih mizaw kha a damter lai i Bawipa nih a thawhter lai. Bawipa nih a thawhter lai. Thla na cam tikah zumhnak bak in thla na cam lai i na thlacamnak kha Bawipa nih a tlinter lai i mizaw pa kha a tho lai, a dam lai e ti. A tang kha vun rel rih hmanh. Cun sualnak kha a rak tuah hna ahcun Kha cun mizaw pa he ai pehtlaimi cu sualnak kha a rak tuah hna ahcun a ti. Mihi dawtnak hi zei he ai pehtlaimi dah si tiah cun sualnak he ai pehtlaimi zawtnak si. Hi Bible ca cu a dotdot te khan rel a hau i a zawmi kha an um ahcun Khrihfabu elder kha au hna law thla cam hna seh law chiti kha thuh hna seh. Cuti nan tuah seh cun a dam lai. Cun sualnak a tuahmi kha Bawipa nih a ngaihthiam lai. Ah, ma cu lawng cu na si sual phuan an lo ti. Ah, Okay, sualnak a tuahmi kha a ngaihthiam na cang le ruknak kha. Nan palhnak hna kha pakhat le pakhat sinah phuang hna u law. Kha nan sualnak kha phuang hna u law ti cu confess your sin to one another. Nan sualnak kha hey ma cu ka sual tiah nan sual kha phuang u law ma cu cun zeiti Nan dam nakhnga pakhat le pakhat thla piak u. Mah cun nan dam lai ee ti kha. Mah cu bak cu atu i na vun relmi kha si. Atu cu a chim in ka vun chim hmanh lai. Nan lakah a timi cu Khrihfabu chungah khan a chim duhmi a si. Khrihfabu chungah a ngan a fakmi ti cu a ri a thei tukmi hi zawt zawt bantuk a si vemi saf khi nganfahnak lungretheihnak thabatnak a tem dingmi nan um a si a si ahcun thla cam u ti. Cun nan lak i a lungngai lawmi nan um ahcun nan lawmhnak kha hlasaknak in sang hna langhter u. Cun a zawmi nan um ahcun nan Khrihfabu chung i elder pawl kha au hna law thla an campiak hna sehlaw chiti thuh hna seh. Cun cu a zawmi pa nih a sualnak kha nan sualnak kha pakhat le pakhat phuang u law sual phuannak kha ngei u law thla i campiak u law nan dam lai ee a ti. Hi a tanglei kung pok hman lai i hika hi cu a fiang ko ti ka ruah i cun ai lawmmi hlasak ding zong cu kan fian ko ta kan buaimi cu mizawmi hi thla kan camh tik hna aho nih dah thla a cam lai i thla a cam tikah chiti cu tah a thuh lai maw ti kha biahalmi si. A tanglei in ka vun chim hmanh lai i hi zawtnak hi zei zawtnak na si hnga ti kha pakhatnak ah zoh a duh mi si. Zei zawtnak na si hnga? Mah zawtnak hi sualnak nih chuahpimi taksa zawtnak na si asilo si le sualnak nih chuahpimi thlarau zawtnak na si ti kha i zoh awk a ummi um. Hi ni ah evangelist minung tampi nih an tuahmi cu pahnih cang bak khan an tuah i chiti an thuh hna i an sual kha an phuanter hna. Evangelist pa pakhat khualtlawng cuahmah i mah cun mizaw kha thla campiak hna i thla campiak hna hin zeitindah thla campiak hna ti cun khaan chungah khan ihnak khaan chungah thla campiak hna. Ihnak khaan chungah thla campiak hna cu thla campiak hna nak ah cun nan sual phuang u a ti hna i zeicahtiah cun sual phuannak cacang khan cacang kha a rel piak hna i nan sual phuang u, nan le nan um lio ah zeidah nan rak tuah, US na phak maw zeidah na tuah, nan sual phuang u ti hna. An sual kha a phuanter dih na Malay an tuahmi nun an nuncan vialte khan sual a phuan tiah a sual an sual a phuanter dih hna i cu hnu ah cun chiti a thuh hna i a cheu cu nu an si i an tlang hna a dam lo, an cuap hna dam lo tikah ka chiti thuh ho cang, an tlang bak a vun pur i kaa hrawng vialte khan chiti thuh hna. Siangcun nu cheukhat cu nauinn hna dam lo men um tikah zeidah thuh hau cang ti cun an paw bak ah khan chiti ka thuh hau cang. Ma cu tah zeitindah ni hna hin evangelist le pastor nih kan tuah awk thil si maw ti kha ruah biapi ngaingai mi si. Sibawi a si lomi pastor nih hin Pathian riantuantu hna nih hin mizaw kan hmuh tik hna na sual phuang zeidah na rak tuahmi si tiah ti i an sual thuthup vialte theih dih hnu i an zawtnak ko i chiti thu kha si awk si rua tiah na ruat maw ti kha vun in suai ve kan duh hna cu seh. Lu hna fa cun lu hna chiti thu cu sinpi ko e, keng hna fa cun keng hna chiti thu cu a ṭha ko e. Sinain nih thlai camtermi hi mi zeidah an si ti cun nau inn ṭhalo nih le tam si. Fahrin le nan duh lo, pa va le nan ngei ṭung, fahrin le nan duh lo kha nau in a rawk dihmi nan si ko e. Fahrin le nan duh lo, va le nan duh, cu tikah va ngeih ṭung i fahrin duh lonak lam nan kawlnak kan nau inn vialte a rawh dih tikah evangelist nih tam cem thlacam cu nau inn si ṭung. Paul a pang rum lo ah khan chiti thuh hau in an um. A hoi nga. A cu dah Jerusalem na na beisei maw? Si dawh si maw? Ema cucu a umtuning kong kha tlangpi vun huak ka lut. Bible ca cu keimah nih phak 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 ti chim i a ṭhami zong um nain nangmah te zong in ruah awk a simi thil kha thil tampi um cu. Zeicahtiah cun kan chungah Thlarau Thianghlim a um cio caah khan piangthar khawh cu cu Thlarau Thiang nih a kan cawnpiakmi biatak kha a hmaan bikmi si caah cu Thlarau cawnpiaknak na fian khawh nakhnga ding caah hiti ning te hin tuah ve u selaw zeitin na ruah si lo si le hiti ning a si lo si le hika lio i an zawt ning a chiti hna hi zohchap awk um maw ti kha vun zoh ka duh mi si. Hi hika vun zoh ka duhmi cu Khrihfabu chungah elder a timi hi evangelist zeitik hmanh ah an si lo. Thlacamtu hi evangelist an si lo. Ho an si? Khrihfabu chung i elder tiah ti. Hi Khrih Bible ca chungah hin elder timi hi nang na Bible ca hmun na zoh si cun Khrihfa upa ti lai. Khrihfa upa ti lai mi kha makha hmaan lo mi si. Bible ca chungah hin elder timi le bishop timi le cun pastor timi le cun overseer timi hi Ai khat dih. Elder ti le bishop ti le pastor ti le overseer ti mi hi biafang pali a si nain office le dirhmun pakhat a si. Hi elder ti cu Presbyterian nih an hman, bishop ti cu RC le nihin i believer nih an hman. Pastor ti hi cu a si lomi Baptist le denomination dang tampi nih pastor kan hman. Overseer ti hi pastor le bishop nih a rianṭuanmi overseer ti cu cunglei i mi a tlangtlatu tinak a si. Cucaah cun elder timi le bishop timi le pastor timi le overseer timi hi biafang ai dang dih nain dirhmun pakhat kha sawhmi si. Cun nihin i Khrihfa upa kan in timi hna kha Baibal nih cun hitin a ti tiah cun deacon a ti. Deacon cu elder le bishop le pastor le overseer hna rian bawmtu kha nan si. Atu i Khrihfa upa kan in timi hna hi khi elder khi nan si lo, hi deacon hi nan si. Cucaah cun nan min hi Khrihfa upa ti zong hi ko hlah law Baibal ning cu si. Nannih hi zeidah nan si ti cun deacon nan si. Deacon tiah au law cucu Baibal ning bak kha si. Deacon i nan rian cu zeidah si tiah cun hi elder le bishop le pastor le overseer ti hi biafang pali a si nain minung pakhat si ti cang kha. Hi kannih nih cun pastor kan hman caah pastor nih thlarau ti le rawl an cawm khawh hna nak ding caah thilri lei ṭuanvo a latu kha deacon nan si. Deacon hi a sining ahcun phungchim ding zong nan si lo. Deacon hi phungchim ding nan rian si lo. Zeidah nan rian si ti cun thilri lei a herhmi vialte tlangtlatu ding kha nan si. Pastor nih thlarau ti le rawl ṭha tein feeling an tuah khawh hna nakhnga ding ca i boruak a rak sersiamtu kha deacon nan si ti kha a tlangpi in chim ka duh. Nai kha cu kan subject si lo ka chim ning cun elder kha a um caah ka vun pial tiah ka si. Hi elder timi cu Khrihfabu i thlarau lei i nu le pa i kan hmanmi hna pastor te kha a tlangpi an si ti kha chim ka duh. Cucaah a biafang ka vun thlen lai i nan Khrihfabu chungah mizaw an um tikah nan pastor te kha nan zeidah lai? Nan kawh hna lai. Evangelist cu thla phung a chimnak ah mizaw thlacam kha zeitik hmanh ah a hi a rian si lo. A rian cu a si soul winning thlarau tlau te kha evangelist a rian a si. Hi nih hin evangelist hi zeidah kan tuah deuh te cun soul winning zong cu kan an tuah tuah si ko nain cu pinah biapi tuk in chiahmi cu hi pawl hi an si. Sinain Bible nih a timi cu Khrihfabu chung i mizaw nan um tikah nan Khrihfabu i elder kha pastor ah thlen lai. Zeicahtiah cun elder le pastor kha ai khatmi si caah kannih nih cun pastor kan hman caah Khrihfabu chung i mizaw nan um tikah nan pastor te kha nan kawh hna lai i thla in campiak hna selaw nan dam lai ee tiah ti. Cunan cu thla nan an in campiak tik hna cun zeidah zeidah thu hna seh ti chiti thu hna seh tiah ti. Mah chiti hi zeidah rak hmanmi si tiah cun annih lio cun olive chiti an rak hman i olive chiti cu pa le rung an rak ngeih tikah si ca i an rak hmanmi si. Cucaah cun minung tampi nih hi chiti hi si ah an lak. Thla pastor nih thla an in chamh hna lai i cu dih hnu ahcun si na din lai i cucun Pathian nih damnak an pek lai tiah a lami an um i hi chiti hi thlarau lei thil ti khawhnak ai phuannak lei chiti khi si loin anmah lio chan i si ca an rak hmanmi pakhat a si caah thla na cam pinah khan Pathian nih thluachuah kan damnak hnga ding caah kan pekmi si kha na hman chih lai i cun Bawipa nih damnak kan pek ko lai ti hi pakhatnak i kalning vun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak cu hi chiti hi hi chiti hi zawtnak hi taksa zawtnak a si ahcun khi chiti khi si a si hnga. Cun hi zawtnak hi thlarau lei zawtnak a si si ahcun khi chiti khi thlarau rianṭuannak a si hnga ti kha vun chim ka duhmi si. I nan a zawmi kha a zawt tikah sualnak a tuahmi kha pakhat le pakhat sinah i phuang u law a sual kha phuang sehlaw cun damnak a hmu lai a ti caah hi zawtnak hi taksa zawtnak zong a si kho, cuti zawtnak zong a si kho, thlarau zawtnak, lungretheihnak, sual le tluknak i biakinn a phak khawh lonak zawtnak zong a si caah sual tluknak i a ngeihmi zawtnak a si siahcun sual phuannak le tette khannak kha pastor pa sinah khan pastor sinah khan ngei sehlaw thlarau nih a thinlung chungah rian a ṭuan lai i a zawtnak le sual a tluknak khan a dam ṭhan ko lai ti hi hi chiti thuhnak kong ah hin keimah nih ka hmuh ning nan sinah van langhter ka duhmi a si. Cu si lo hi hiti ning tiah a literal in a kal i an zawtnak tete olive chiti nei te na thuh hna seh cun a si bik lo nak ning a lam a tam tuk in ka thei i cucaah cun nihin kan chan i kalpi dingmi cu hi thlarau zawt hi zawtnak hi taksa zawtnak a si si ahcun pastor te nih thla kan va cam hna i cun Pathian nih thluachuah a pekmi si le vai kha an hman lai i cuticun Bawipa nih damnak a pek ko hna lai. Cucu nihin i kan nunning taktak zong kha si rua kan ruah. Cun thlarau zawtnak a si si ahcun hi chiti hi amah thiang thlarau rianṭuannak a si hna i sual phuannak a ngeihnak in hawi sinah ai bia pom lonak in Bawipa nih a hrimh lai i a hlan a dirhmun a dir ṭhan hna ti hi a tawinak in sim ka duh i cuti si lo i evangelist nih dur te put in an zawtnak kip paoh kha va thu na sual phuang nungak cang lo na hmuai ah a paw dam lo tikah kha zeidah na tuahmi si hei ti bantuk te hna hi a sinpi lai te ka ruat lo keimah hrim nih cun ka duh lo hrimhrim mi si hnga mi sualnak theih lo lo keimah hrim nih lung ka duh lai lo nan sualnak kong zong kha ka sinah chim ding lung a si lo nan chim a si si ahcun theih zong kha ka ca thluachuah a sinak pakhat kha um lo cucaah cun ka sin i nan sual nan phuan ding i cu hnu i nan dam lonak i chiti kei nih hei thuh ding i cu kei cu ka celh deuh lo. Cucu tu hi an tuah cuahmah i a zummi nih cun nan zum lai i a tuahmi nih cun nan va tuah tuk ko hna an laknak kha hihi si. Cucaah kal ning a phunphun a ummi kha ka vun langhter i na chung ummi thlarau nih in thianter selaw a ṭha bik ning in na kal hau ko ti kha vun chim ka duh mi si. Zeidah nan duh deuh? Nan dam lonak i chiti thu cu nan duh maw? Nan duh ma? Ha? Cawhmui nun duh ma lai ah? Lufa cun poi lo eh. Sinain kan lufahnak in kan piahtana dang hi a tam deuh ṭheo mi si tikah hin a si deuh rua lo hlah maw ti hi ka ruat ko cu. Kha cu vial cu biahalnak cu selaw zan ka chimmi ah khan ka kir lai i zaangfahnak in nan vun ka zulh lai. Tuahnak tel lo zumhnak cu a thih bantukin thlarau tel lo kum cu tlakmi men a si. I cucu Jeim nih thlarau tel lo kum cu tlakmi men a si bantukin tuahnak ai tel lomi zumhnak cu a thimi zumhnak a si tiah ka chim ahhin tahchunhnak a lakmi cu Abraham le Rahab kha an si. Abraham a laknak kha kan zoh i Abraham cu zumhnak i pa kan timi si. Zeidah a rak zumh tiah cun Pathian nih bia a rak kamhmi Abraham nih Bawipa a zumh kan ti tikah zeidah a zumh tiah cun Bawipa nih bia a kammi biakam kha a zumhmi a si. Kan hnu ka zul ta hmanh lai. Abraham nih Bawipa a rak zumh ah khan Bawipa biakam kha a zumhmi a si. Abraham nih Bawipa a zumh kan ti tikah hin amah Bawipa sinak kha si loin Bawipa nih bia a kamhmi biakam te kha a zumh ti hi a fawi te nain rak ka cinken piak law ti hi ka vun duh i Abraham nih Bawipa a rak zumh ah hin amah Bawipa a um le a ṭhawn le a thil ti khawhnak kha si loin zeidah zumh? Abraham nih bia a kammi te kha zumh. Pathian nih bia rak kam hlah selaw Abraham nih zumh awk a ngei lai ma? A ngei lai ma? A tuanbia in hal hna ning law biadawh lopi kan hal hna lai. Nan ka zum maw tiah kan ti hna lai. Nan leh ning theih zong kha ṭih zong nung e. Zeidah ka biahalnak cu si? Nan ka zum maw tiah hei ti hna ning law zei nan ka ti lai ti cun a cheu nih zum nan ti lai i a cheu nih zei zum lo nan ti lai i a cheu cu chim awk thei lo in nan um lai. Hodah a hmaan tiah cun a pathumnak hi a hmaanmi si. Kan in zumh tiah nan ka ti si zong le nan palh, nan ka zum lo zong si le nan zei nan palh, nan ka leh lo i chim awk hngal lo nan um tu ah khan nan hmaan. Zeicahtiah cun nan ka zum maw kan ti hna hin zumh awk pakhat hmanh nan ka ngei lo i zumh lo awk zong nan ka ngei lo. Zeicahtiah cun nan sinah biakammi zeihmanh kan ngeih hna lo caah zumh awk zong nan ka ngei lo i zumh lo awk zong nan ka ngei lo. Pathian nih bia an kam bal lo a si si ahcun Pathian nih zumh awk na ngei lo i zumh lo awk na ngei lo. A ben na zumh zong a si si le cu na zumhnak cu santlai lo si. Zeidah ka tahchunh tawn nih cun nungak tlangval he ka tahchunh i nungak pakhat cu Nu pakhat cu nungak a si i a mui zong ai dawh, a aw zong a ṭha, ca zong a thiam, a sam zong a sau, soi awk um lo nungak a si. Cu soi awk um lo nungak a sinak cu tlangval vialte nih an zei dih? An hmuh bantukin an zei dih? An zumh dih ko. Cu nu Susui cu a samsau na zum ma zum e a mit hmuh se zum lo um lo. Mi dawh si na zum ma zum, ca thiam zum ma zum, an zum dih. Sinain a hmun caka i a umnak in tlangval pawl nih kha nungak nu an zumhmi kha an nupi sinak ding conak si bal ma? Si ma? Nangmah nih khan na um hmun khan na hei zumh sawsawh bia ka si. Na re thei. Na hei zumh sawsawh na zumhnak kha zeihmanh nan i pehtlaihnak ah thlennak zeihmanh a chuahpi ding zumhnak si lo. Amah balte cu nungak nu nih cun tlangval tampi lakah zeidah an pek tiah cun bia an pek. Bia an pek sisiah cun kha ka ta te tlangval tampi lakah hin na mui zong cu ai dawh lo nain kan zoh ah hin kan bochan phun te na si caah na lungre thei hlah, a caan hngak ko usih tiah bia an zei bia an beuh, bia an zei bia an kamh a si ahcun a dih ko. Mah cu bia an beuh mi te cu na zei lai? Na zumh lai, na ni zei dah donghnak ah nuva na si ko lai. A dang vialte a samsau te theimi a zummi vialte kha baba ti ding si. Zeicah kha nungak nu nih khan a zei bal hna lo, bia a kamh bal hna lo caah zumh awk zong an ngei lo. Ana bak mi cu nungak pakhat hmu i be rak i ceih tuk hi a fak taktak te. Satal bak ti na uar ma ti uar eh ti uar lo uar lo i ceih lengmang in nungak vial nih pakhat man rak theih lo cu ana bak mi si. Pakhat ka ko ko cun tat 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 a chit ti si. Har bak mi si. Pathian hi tat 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 in a bia mi tampi nan um. Tat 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 a chit cu kum zeimawzat lawng a hmu i a poi tuk lem lo. Sinain a poi bak mi cu tat tat lawng lawng Pathian a bia mi si hi ana taktak si. Zing fate hei chuah ve, Bawipa hei ti ve, ka kut lawng in ka kai lai ti thawhlawm cu hei thlak ve lengmang, cheuhra cheukhat cazin ah min hei lang ve lengmang, hallelujah hei ti lengmang ve i amah Pathian bia nih rak theih lomi Pathian bia tu si hi ana si. Taphet a chit zong cu ana bak nain cu nak i a fak bak mi cu taphet i Pathian a bia mi si hi a fak taktak i Pathian na bia ah hin nan i co maw? Ai co bu tein Pathian na bia mi na si maw maw? Nangmah huamnak le seimun sa ve hna kan dah Pathian na bia mi na si? Ha? A biapi. Nihin cu caan par ah kan um cang. Pathian hi hawi nih an biak cio tiah biak caan si ti lo. Hawi nih an tuah cio tiah hei tuah va ve sawh caan si lo. Mah le sinak bak in Bawipa he a nungmi pehtlaihnak a ngei i ai co bakmi kan si hnu lawnglawng i biak ding Pathian a si hi thian caan a cu ti hin an sinah chim ka duh i tuzaan i ai pumi hi nan dihlak cun nan piang thar lai ti cu ka zum lo. Nan dihlak cun nan piangthar hrim lai lo, amah ka kha. Sinain nan dihlak in nan piang nan piangthar lai lo bantukin nan dihlak cun piangthar lo cu nan si hrimhrim fawn lo. Khoika dik piangthar cu nan ṭhu i Piangthar pawl kha piangthar lo nih nan cawh dih hna nan ṭial. Sinain cu a ṭialmi cu hngalh khawhnak ka ngei lo i ṭuanvo zong ka ngei lo caah kan zoh nain cun piangthar bak nan lo dih. Facang he nan i lo dih nain facang lak i facang sal khui maw a khauh bantukin ka hrawnghrang ah hin piangthar lo tuk ṭung i aa thar lo mi nan rak um ko lai. Nan um rih. Nan zate cun van ah cun nan kai bak lai lo. Nan zate van nan kai lai lo bantukin nan zate in hell ah nan tla bak lai lo. Zeimawzat cu van ah nan kai lai, zeimawzat cu hell ah nan kal lai. Biakinn pakhat ah kan i pum, hla fung khat kan i zawn, thawhlawm bawm bawm khat chungah kan kut kan seh, ṭhutdan pakhat cungah kan ṭhu nain kan kalnak hi kei lo a si te lai ti hi nan sinah chim kan ui cu phuai hnih lak i van a kai lo ding phuai lei i tel ding hi siaherh na um tuk caah Pathian hi taphat tak in maw a biami na si ka pa na ti ah hin ka fa an ti thawng hi na thei ve maw? Thla na cam ah thlarau nih biathli an ruah ve maw? Pathian na chawnh ah hin thlarau nih dah an chawn ṭhan ve maw? Sualnak na tuah hin tah situ thlarau na ngei maw? Nai lawmh ah hin tah lawmhpitu thlarau na ngei maw? A cheu Khrihfabu cu a cheu Khrihfa cu thla kan cam zongah zeihmanh cawlnak zong hlah, lawmh zong lawm hlah, sualnak kan tuah zongah situ hna kan um sawhsawh. Chunglei ah hin cawnpiaktu thlarau zong kan ngei lo i chunglei ah situ zong kan ngei lo i chunglei ah lawmhpitu zong kan ngei lo mi hi thlennak lianngan taktak a si. Cucaah tlangval rual nih nungak nu kha a sinak cun zumh dih an theih dih ko nain nungak nu cu ho ca lawng an si tiah cun bia a beuh i bia a kammi tlangval pa he an i co tawn bantukin Pathian hi ho he dah an i co i an i um tawn tiah cun Pathian nih bia a kamhmi hna a rak cotu he Pathian hi i co a si. Nang tah Pathian nih cun bia an kam in cu Pathian biakam na zumhnak cun Jesuh he ai comi na si maw ti hi a vun zoh ka duh i Abraham nih Bawipa a zumh kan ti tikah hin a zumhmi hi biakam a si. Uzi bia ka vun hal hna ko lai. A tlangpi amah kong si loin Lai lei a ruahnak kha Lai lei na ruahnak kha na vun chim ta lai. Tuzaan ah hin Abraham nih Bawipa a zumh i a zumhnak cu Bawipa nih a nunnak ah cohlan piak tiah kan ti. Abraham nih Bawipa a zumh ah hin Abraham nih rocotu a kamh le ram a kamh kha a zumhmi si tiah ka ti. Siahcun Lai lei i kan nu le kan pa Pathian ka zum a timi hna hi Abraham nih Bawipa a zumh tiah kan ti tikah Abraham nih a zumhmi hi amah Bawipa a si loin Bawipa biakam a si kha an thei hnu ah Lai lei na kaltakmi hna nu le pa pawl Ka chim duhmi cu fiang ko te. Vawlei kan nu le kan pa nih khan Pathian zumh timi hi an i fiang hnga maw? Abraham nih Bawipa zumh kan timi cu Bawipa nih bia a kamhmi biakam te a zumh kha si kan ti caah kha bantuk khan Lai lei nu le pa han fiang lai kan na ruat ma? Upa cio an dinnak le an cawlcanghnak kha kan hal ti. A tlangpi thum in. A tlangpi khan sertu Pathian cun mi vialte a kan khamhtu le ruahchannak a kan petu Pathian thin an duh lai deuh ko. Mah cucu a mah cucu a hmaan ma? Kha atu na vun chimmi cu Lai lei kan nu le kan pa nih Pathian cu zeiti dan zong sertu Pathian, khamhtu Pathian, a kan zeizong vialte cung i nawlngeitu Pathian khuazing ti kha an zumh ti. A nungmi Pathian, velngeitu Pathian, dawtu Pathian an zumh. Mah cucu zumh ning cu Pathian he i conak zumhnak si maw? Si hlah? Si hlah. Mah cun Lai lei kan nu le kan pa nih an Pathian zumh ning hi ai palh tukmi khi dawh a si cu. Lai kai lawm a si rua lo tiah na ruah te. Pathian an zumh ah hin Pathian nih bia a kamhmi hna biakam te kha si loin amah Pathian sining ti khan zumh in na thei ve ko lo ma? Pakhat ka lawm ka lawm. Atu cu vun hal ka duh mi si. Lai lei kan nu le kan pa nih Pathian an zumh ning khi zei khi dah an zumh ti cun amah a Pathian sining pi kha an zumh mi si. Pathian na zum maw ti zum zei dah an zumh? Pathian cu dawtnak Pathian si, sertu Pathian si, zaangfah thiammi Pathian si, khamhtu si. A hmaan maw ma cucu? Hmaan ma hmaan lo? Hmaan! Zei he ai lawh te cun tlangval pawl nih nungak nu kha ai dawh ti an zumh, a samsau ti an zumh, ca thiam ti an zumh he khan ai zei? Ai khat. Pathian cu sertu Pathian si hmaan ma? Hmaan e. Dawtnak Pathian amah zeizong vialte cungah nawl ngeitu, hell kutka, van kutka a tok a tlaitu Pathian, zeizong vialte cung i siangpahrang hmaan ma? Hmaan. Kha vialte na zum ah khan van a kai lai ma? Kai hlah ma kha bak kha Lai lei i kan i palh bak nak cu si rua te ruang cu si. A hawinak cun hi Pathian si lo amah hi ka zumh ko cu hi amah hi ka zumh hi amah zumh cu i conak si lo cu zei ti lawng ah kan i co lai bia a ka kammi um lawng lawng ah pum khat ai can khawh si. Cucaah cun nihin hi Laimi nih Pathian kan zumh ning hi kan rak i luat kan hla cu ṭha taktak a biakamnak cungah ka dir tiah kei cu uzi hla cu kan thiam khom lo cu ta a biakamnak cungah ka dir zoom in zoom in nung in nung in zei na ti kha a biakamnak kha fek tein kai kai ti cu nan sak lengmang ko nan nan sakmi kha a tabawn lung ma nan khauh A biakamnak cungah zei kan ti? Ka dir kan ti. A biakam ka zei kan ti? A biakam kha ka zumh kan ti nain a biakam ka zumh tikah hla kan sak sawsawh i zei si kan hngal lo. Cucaah cun Abraham nih Pathian a rak zumh ah hin zeidah a zumh tiah cun sertu Pathian a simi kha a zumhmi si lo. Cun a zumhmi si lo ka ti tikah hihi a hngalh lo kha si loin hi vialte kha cu mi vialte nih an hngalh dih pinah ho zong nih a hngalh Satan khuachia zong nih dawh hi cu a sining bik a si a hngalh cu. Sinain hi zeizong vialte a sertu Pathian nih Satan kha bia kamh bal lo caah Satan nih Pathian zumhnak nawl a ngei lo i Pathian he i tong kho ding in zumhnak nawl a ngeih lo caah zeitik hmanh ah pumkhat an si lo nak a ruang a si. Cucaah Abraham nih Pathian a zumh ah hin Pathian nih amah ca bak i bia a kammi biakamnak kha a zumh ruangah Abraham hi zeidah co miding le mithiang ah cohlan a si. Cu bantuk a zumhnak cu zei ah dah hman tiah cun tuahnak bak a lang. Zeidah Abraham nih Pathian biakam a zumh tikah tuah tiah cun ram a kamh bantukin a chuahkehnak ram kha kaltak i khoika dah kal? Bawipa nih a kamhmi ram i mi tampi a kalnak kha zei nih dah kal te cun zei nih a zumhnak nih khan a umnak kha chuahter a chuahtakter i a kal bal lomi ram a kalnak a ruang cu Bawipa biakammi ram kha zumh ca si. Cu lawng si loin Bawipa nih zeidah kamh rih tiah cun rocotu fapa a kamh i cu a kamhnak cu Abraham nih a zumh i a si ti hi kan sinah chim ka duh. Cucaah zumh Abraham zumhnak nih a chuahpimi tuahnak cu a chuahkehnak ram kha a kaltak i Kanaan ram ah kal. Cun fapa rocotu Bawipa nih bia kamhmi a zumhnak cu ram chung i a um zungzalnak nih khan a langhter te kha van chim ka duh. Kha palinak ah vun kal ta ka duh i Hika hin ka zoh piak ta hmanh law Pathian nih Abraham kha bia a kam i cu a biakam cu Abraham nih a zumh. A zumh tikah Pathian nih Abraham zumhnak kha a dinfelnak ah a cohlan piak. Cu bantuk zumhnak cu khoika dah lak zungzal te cun tuahnak kha a lang. Tuahnak ah lang ti cu hika hin ka vun suai ta hmanh lai i Kanaan ram kong kan zoh caah Abraham zumhnak kong kan zoh caah Nan hngalh bantukin Ur kha khika lei khan si. Abraham hi Kanaan ram a panh tikah Ur khan hung kai i hika Haran ah khan hung kal. Haran khan a zuang ṭhan i khan Kanaan ram ah a luh kha si. I Ur in Haran in Haran in Kanaan ah a hung zuang. I Abraham nih Bawipa biakam a zumh tikah khan a tuahmi cu Ur ram Khaldi mi hna umnak kha a ra thluahmah i a donghnak ah Kanaan ram ah khan a lut i ni tampi Kanaan ram panh in a kal i cu a hngalh lomi ram i a kaltertu thil cu zeidah a si tiah cun a zumhnak kha si. Cu a zumhnak cu khoika dah lang tiah cun a tuahnak ah a lang. Vun zoh ta hmanh law Khuazei ah dah Pathian nih bia kam tiah cun Ur ah hin bia kam. Ur ah hin zeidah kam tiah cun ram lawng a kam. Ur um lio ah khan ram a kam i 12 te zong ahcun sefa vung tlaihter ko nain Ur ah hin ram kong kha fiang bik in a chim i a va kal tikah Kanaan ram a va luh tikah rocotu fa kong kha fiang deuh khan a chim. Cucaah cun Bawipa nih ram kong a kamhmi kha rak zum hlah sehlaw a kal lai lo. A kalnak a ruang kha a zumh ruang a si. Sinain a zumhnak kha kalnak in rak langhter hlah sehlaw cu a zumhnak cu pum thlarau a ngei lomi pum he ai lo hnga i tuahnak tel lo zumhnak a thi a timi James chimmi kha hika zawn ah khan a pak in a cang hna. Ur um lio ah Pathian nih ram kan pek lai a timi biakam kha a zumh caah a pek laimi ram ah cun karhlang ai thawh i cu ai thawhnak cu a tuahnak cu si. Cu a zumhnak cu tuahnak in a langh tikah ram a kamhmi le fapa rocotu a kamhmi biakam vialte kha na ka zumh cang caah fehter a hau tiah ti i Pathian nih Abraham sinah bia kammi a biakam kha a fehter. Mah hi a sinsin na kal i a hmasa bik ah Pathian Abraham nih biakam kha a zumh. A zumh tikah dinnak ah cohlan piak. Cu dinnak ah cohlan piak tikah atu a zumhmi kha a zumhnak kha zei ah dah lang? Tuahnak ah lang. A zumhnak ah tuahnak ah lang tikah Pathian nih a biakam kha sathi in a fehter. Genesis dal 15 kha vun zoh ta hmanh usih. Genesis dal 15. Genesis dal 15. Genesis dal 15 hi Bible ca kan Bible ca khamh a tlau lonak le khamh thiannak i ai dawh taktakmi Bible cacang a si. Sinain Lailei i kan thawngṭha chimtu tampi nih ningcang lo tak i an chimmi Bible cacang a si. Kan zoh ta hmanh law zeitluk in dah ningcang lo in bia Pathian bia kan chim tawn tiah cun zahan kha dal 15 caang ruknak ah kan phan i na fate na min ka zulh ta hmanh lai. Abraham nih Bawipa kha a zumh i a zumhnak cu dinnak caah cohlan piak a si. Kha makhat tiang kha zan kan phan i caang sarihnak kha hika hin a tlangpi ka vun rel lai. Cu tikah Bawipa nih Abraham cu a thawh i, Kei cu Jehovah, kei cu Jehovah, Ur Khaldi mi hna umnak in hi na lamhmi ram ro i co awkah an ratpitu Jehovah Pathian ka si ee, ti. Na van theih ko lai dah tek ruangah caang riatnak kha ka vung kal lai i Pathian nih Abraham kha hi Kanaan ram na lamhmi hi ro i co dingah kan hruai caah Ur in kan chuahpi hna ka si. Ur na chuahtak tikah hin ram loin ka um tiah maw ruat lai ci. Ur na chuahtaknak a ruang cu tinhmi kan ngeih piak i Kanaan ram co dingah an hruaitu Jehovah Pathian ka si tiah Abraham kha Kanaan ram um lioah Pathian nih a theihter ṭhan. Cu tikah Abraham nih bia a hal vemi si caang riatnak ka van zoh ta hmanh law Abraham nih Bawipa Pathian cu a thawh i zeitindah hihi ro i ka co lai cu ka hngalh lai tiah a ti. Zeidah hal? Abraham nih zeidah hal? Bawipa hika hin Abraham cu a dir i Bawipa nih mihi ram hi co dingah ur in kan hruaimi na si tiah a ti. Abraham nih a halmi cu Bawipa zeitindah hi ram hi ro ah ka co lai ti cu ka hngalh khawh lai tiah a ti. Zeidah hal? Pathian nih zeidah hal? Ha? Zei ah? Fapa. Fapa halnak cu cungah pei si kha. Atu i kan in halmi cu Abraham kha Kanaan ram ah um cu mu. Kanaan ram kha i Kanaan ram Abraham nih Kanaan ram a phak han Kanaan ram ah mi num ma? Kanaan ram ah mi num ma? A um timi kan kut kan thlir tawn hna exercise. Abraham nih Kanaan ram ah rat i Kanaan ram mi tampi an um tiah a timi kut thlir tawn hna usih. Ha. Abraham nih Kanaan ram um ahcun zei cu mi cu an um rih hnga timi. Nangmah biahal cu ka zei poi kut ka thlir lai timi. Abraham hi Kanaan ram a rat ah hin Kanaan Kanaan ram ah mi hi an khat dih cikcek i inn he lo he dum he hau he ummi mi lakah khin Abraham kha a va luh khi si. Cu mi ram i a va luh tikah mah hi ram hi ka tefa nih an co te lai tiah bia a kamh hna tikah amah hi kum 80 a si, an nu kum 70 a si tikah zumh a har taktak si. Zumh a har tuk caah khan Bawipa fa ngei rih lomi tarnu tarpa nih fa ka hei ngeih te ding cu ka fale nih Kanaan ram ka co te ding cu a va la ve ka thih hnu ah hin na run deuh te ko hna lai. Cucaah cun zeitindah ka fale nih mi ram hi ro an run co lai hi ka hngalh khawh lai tiah Abraham nih Pathian kha zeidah hal? Bia a kammi fehternak ding kha a hal i na biakam hi na fehter hau, na fehter lo ahcun na ka let te lai, ka fale chan ah na let te hna lai caah atu i bia na ka kammi ka techin ka fapar ca tiang a hmaan lai nak hi bia ka kam tiah ti i Pathian nih a halmi cu caang kuanak kha van zoh hna hmanh u. Cawla kum thum le tukawng mehehpi kum thum le tukawng kum thum le ṭhuro le laileng kha rak pu hna tiah a ti i sa kha zeidah put tiah cun cawla kum thum cun meheh kum thum cun zei tukawng kum thum a simi kha a put hna i an laifang khan a cheu hna i ṭhuro le va kha cu a cheu hna lo ee ti. Hi caw kum thum, meheh kum thum, cun tuu kha kum zeizat, tukawng kum zat, kum thum. Hi kum thum, kum thum, kum thum a timi hi zei khi dah chim duhmi si tiah cun raithawinak le biakamnak hi hman a tlakmi, a no tukmi zong si lo, a cang tukmi zong si lo i hman tlak satil tinak caah kum thum kherkher chim duhnak a ruang si. Caw kha cheu hnih ah cheu, caw, cun me, tukawng ka ti lai. Tuu le meheh le caw kha cheu hnih thluahmah ah cheu hna i a laifang hin i chawh i biakam fehter ding kha a si. Vei kha van zoh ta hmanh u, caang 12 kha. Caang 11nak kha kan hnu nan ka zulh lai. Cun langta kha saruak cungah an rung i fu i Abraham nih a dawi tawn hna. Caang 12nak ni a hung tlak cuahmah tikah Abraham cu fakpi in ai hngelh. Kha Abraham cu zeitik ah dah ai hngelh ti? Ni a tlak cuahmah ah khan saruak pawng ah cun sa cheumi pawng ah cun a ṭhu i a mu ai hngelh cuahmah ee ti. Caang 13nak kha vun zoh ta hmanh usih. Bawipa nih Abraham cu a thawh i kan hnu lam Bawipa nih Abraham cu a thawh i na tefa hi ramdang ah khual an si hrimhrim lai. Cun annih cu an rianh hna lai. Harnak harnak kum 400 chung an tong lai. Kha harnak kum 4 cang 12 nak ah hin Abraham hi a it ai hngelh a ngu a ngu caah dal hlei thumnak a van pemi cu na fale hi kum 400 ramdang ah khual ah an cang lai a ti. Cang 12 nak le cang 13 nak ai peh caah minung tampi nih an kan cawnpiakmi cu Abraham a ngut caah a fale kha kum 400 zei an tang ti sal an tang. Hmaan dawh sama hmaan dawh sama hmaan dawh salo te salo te Abraham a ngut caah fale sal an tang ti nan thei bal ma? Abraham ai hngelh caah a fale kha kum 400 sal an tang ti nan thei bal ma? Thei ko ti. Hmaan lo ma cu? Hmaan Kha Abraham a ngut caah a fale kum 400 sal an tang timi kha kut khiat ko hna usih chikkhat exercise. One, two, three. Ya, hawi, kawp na ngei ṭung lo. Ha, kawp ngeih lo paoh zong hi palh si lo kho men i. Nan Baptist phung cun ho nih dah kan tei lai? Pathian lung nih min jo le chung ko si. I Lailei ah cun kan rak an rak kan chimh tawnmi cu nan theih tawnmi cu Abraham kha a ngut caah a fale kha kum 400 ah sal kum 400 sal an tang tiah an ti. Mei hi sacheu biakam tinak si. Mei hi sacheu biakam hi biakam vialte lak i a fek bik le minung le minung bia i kamnak a sang bik biakamnak cu sacheu biakam hi si. Mei hi sacheu biakam hi Genesis lawng ah hin a um si loin miphun ramdang lawng in an rak hman lengmang cangmi sacheu biakam a si. Sacheu biakam cu caw i dia nih kam seh cun caw khan cheu i party pahnih asilo sile minung pahnih silo sile ram ram hnih bia an i kam tawn tikah sa khan cheu i biakamnak bia kha an chim dih hnuah bia i kammi minung pahnih cu an i zul i sacheu laifang ah an i chok tawn. A sullam cu bia kan i kammi hi cawn san cheu tikah zeidah nuam ti cun sathi a luang i atu i bia kan i kamnak biakamnak hi zei biakamnak dah si tinak si sathi biakamnak si caah kan biakam in a let sual a si si ahcun sa kan cheu bantukin tesa a phohmi kha tesa a phoh lomi nih a lu in a ke tiang kan lu in kan ke tiang kan i cheu lai tinak si. Sacheu biakam hi ṭih zong a rak lawh taktak i zapi nih rak tuah ngam phun a si lo. Cucaah sa na cheu i kawifa pahnih bia nih kam a si siah cun tahchunhnak ah keimah le sia bik hi kawifa kan si i sipuai kan tuah ṭi i bia kan i kam i caw si lo sile meheh si lo sile tuu kan thah i kan biakam vialte cu kan chim i bia kan i kam dih le cangka tein sacheu laifang ah kan i chok i sia bik nih tesa pho siah cun a lu bak in ka cheu lai, a ke tiang ka cheu lai. Keimah nih tesa ka pho siah cun ka lu bak khan tuu kan cheu bantuk khan a ka cheu bak lai, a ka thah lai. Cucu sacheu biakam sullam cu si. Ti a nung ngaingai i cu sacheu biakam cu caw pakhat an cheu tikah hin ai tia bak khan cheu si, kehlei kam le orhlei kam kha ai maw ti an cheu a si. A sullam cu bia ai kammi party pahnih a si lo sile minung pahnih hi pakhat fel deuh i pakhat nih cem sawm zong a ngah lo. Pakhat a dai a thlan si ahcun a felmi pa bak nih khan thah colh ding ka si. Voi dang ahcun a fel lo, a felmi le fel lomi kha i tuai i rianṭuan tikah a fel lomi kha a felmi nih ceh kan kal khawh si nain sacheu biakam an tuah cang hnu ahcun an biakam tlinter ding i felnak kong ah hin ai tluk bakbak an fel lo si ahcun thah i i cheu ding sacheu biakam a si ti hi hi sacheu biakam kong ah na vun theihfian ding ah hin vun langhter ta ka duhmi a si. Abraham nih cun zingka tein a tho i caw a thah, me a thah, tuu a thah i sacheu laifang i chawh ding i ai ngaih taktak a si. Ai ngaih ning cu Pathian hi sacheu laifang ai chawk ve lai i a hnun ka zulh lai a ti. Sacheu laifang i Pathian he bia i kam ding kha ai ngaih tuk. Zingka tein a hngah i Pathian hi a ṭum hlei lo. Pathian a ṭum hlei lo i caang 12nak na zoh a si siah cun caang 12nak na rel siah cun ni a tlak tikah a ti. Ni a tlak tikah ti cu hika na ni lei hin cun atu hi ni a tlak cu suimilam 8 a si. E nanmah khua ta ka lak siah cun suimilam 8 ah ni a tlak. Suimilam 8 ah ni a tlak atu suimilam cheu ah cun khua a mui colh lai. Abraham a ngu ti zeitik ah dah ngut tiah cun suimilam 8 ah ngu. Cun na ni lei ah cun suimilam 8 ni tlak hi atu hi ngut khawh si. Atu ngut khawh sinak a ruang cu nan ni khua hi te a hmaan deuh lo ti kha cu ka vun ti lai lo nain punghman a si deuh lo. Laitlang mi kha hmaan i Laitlang mi hmaan ka ti tukmi cu US nih a hmaan lo ka ti si ahcun suimilam in tampi um lai mu kha le kha ka sual pe lo in tahchunhnak sinak khan na ni lei ahcun pakua te kha ni a tlak tikah ni a tla lo nan i a cu cak cu pakhat hmaan deuh lo ka ti bia ka si. Hi Laitlang ahcun suimilam paruk ah khua mui i pakua na ti tikah ai kaih thiam lai. Cucaah Laitlang mi ka lak lai. Laitlang ahcun suimilam paruk ah khua ni a tla i nitla ah hin zeitik hmanh ah ni phung si lo. Zeitik ah ngut caan a si tiah cun chun 12 pakhat pahnih khi ngut ding si. Cun pariat pakua bung si ahcun ngut bak ding si. Atu hin ngut hram ngai thawk a si si ahcun a hmaanmi si. Atu hi ngut caan ai thawk dengmang cang, pakua bung si cang lai, ngut caan ai thawk deng cang. Pariat pakua na ngut si ahcun a hmaan. Cun chun ṭhing i chun caw na i dih pakhat pahnih na ngut cu a zei fawn? Hmaan fawn. Sinain zanlei ni nem i suimilam paruk in ngut cu a phung hrim a si lo mi si. Keimah tu ahcun hi cacang hi Pathian nih Abraham a ngutter ti hi ka duh ngaingai. Sinain a ngutter ka ti si ahcun khoika dah ngutter ti ka fang na hmuh tiah nan ka hal lai i lehnak ka ngei lai lo caah a ngutter ti cu ka ti lai lo nain Pathian nih Abraham a ngut hi a rak hngahmi a si. Suimilam paruk ah hin Abraham cu a ngut hmanh khi si loin fakpi in ai hngerh. Fakpi in ai hngerh i ai hngerh a hmuh le cangka tein caang 17nak na zoh a si si ahcun ni a vung tlak i khua a vung muih bak ah hin a ceumi meitom le a khumi meium kha hi sacheu laifang hin an vak ee ti. Hi sacheu laifang ah hin zeidah a vak tiah cun fartom bantuk ti khi le meium ti kha sacheu laifang ah an i zul i khua a hung muih bak cun sacheu laifang ah khan an i chok ee ti. Cu sacheu laifang i meikhu le a ceumi meitom an i chawh lio ah hin Abraham cu Pathian a hngahnak ah a ngu i a ngut kar bak ah khan Pathian hi sacheu laifang i an chawhnak a si. Caang 17 na zoh siah cun sacheu laifang i meikhu le meitom ai hun chawh dih bak khan Pathian nih Kanaan ramri kha Abraham sinah a vun chim khi si. Caang 12nak a ngu, caang 17nak ah meikhu le meitom in sacheu laifang ai chawk i caang 18nak bak ah hin Pathian nih biakam ram mi vialte kha Pathian nih Abraham sinah a chim khi a si. Vun langhter ta ka duhmi cu zei ruangah dah a ngut ti hi vun langhter ka duh i Abraham cu sacheu laifang ah chawh ding ai ngaih tuk i Pathian he bia kan i kam i Pathian a lut hmasa lai, a luh hnu hin a hnu in ka zulh lai i Pathian he bia kan i kam lai i ram a ka kamhmi a fek ko lai tiah ruah i Pathian he biakamnak tuah ding ah hin Abraham hi ai saihchiah i Pathian he bia i kam ding kan si ko tiah ai ruah i ke le or bak kan si i kei zong Pathian he ai piai bak in biakamnak a tuah ṭi ding ka si tiah ai ruat i sacheu le fang chawh ding i ai ngaih taktak. Sinain Pathian nih a hngalhmi cu Nizan ni ni ahcun zumhnak i pa kan ti ko nain thaizing kiptu ah mangṭam a tlung ṭhan te lai i a lei ah hin lih le hrokhrol lawngte a par ṭhan lai ti kha a hngalh caah Abraham sacheu lai fang i kan luhpi ve i bia khan kampi sual a si si ahcun nupi dang na ṭhit te tikah lih na chim ṭhan te tikah na cawk in kan tlaih lai nangmah tu kha cheu na hau lai ti kha a hngalh caah Pathian nih zeidah rak hna ti cun Abraham keimah he biakampi na tlak lo bia kan kampi si ahcun bia kan kamnak hi na thihnak ai can lai caah nai hngelh hi ka hngak lai i na mutkar te ah keimah lawnglawng nih nangmah he keimah ca he biakamnak ka tuah te lai tiah Abraham muttu kha Pathian nih a rak hngahmi a si. Abraham hi sa a cheu lio ah hin zeidah ka lung ah chuak ti cun piangthar ka te ka lung ah a chuak taktak. Piangthar ka te cu kan fel taktak. Kan i lawmh ning cu hla sa nih kan hmuh hna an pei an bek lo ahcun Pathian nih put pakhiak lo hna seh. Piangthar ka te tuak. Hla kan vun sa hna hruaitu nih kan vun hruai hna i an pei an bek lo ahcun hla an sak lo cun an lei va hna seh. Mati cu hla hruai le hruaitu i aya paya te hla kan hruai hna i pasa bu lo in hnu lei nawn i thu in padang a rua i i ummi pawl cu cung hin a lei va hma lo seh. Pei a beng duh lomi ca pei zong kha zeiti maw khan um seh tiah ti. Piangthar ka te ahcun kan zate kan pei beng zong i lo dih seh. Hi ti bak khin cheih ding si kha zong kha i lo seh ti kan duh. Cun kan caw ning zong kha kan ke kal kha i lo dih seh ti bak kha kan duh. A ṭha ko eh. Kha i lawh kha sualnak zeihmanh um lo sinain piangthar ka te nih kan duhsaknak kha ka van chimmi a si. Piangthar ka te nih cun khua pun cuan i vuakzu pa hnu ahcun ta khuachia fate si lo le ziah a ti kho lo lo hnga lo. Khua ka vun zun a vun ti ahcun a hna bak in meikhu vun chuah cun a ki kho lo lo seh tiah piangthar ka te nih khan kan duh hna i vuakzumi kan mit ah a let Vuakzumi hi van kai kho ve hnga maw? Tuahnak tel lo zumhnak hi zei dah si lo? A fiang tak in kan biak kha. Satan vun hmawm man ahcun aw atu tiang khuachia ek a hmangmi hna hi khuachia ek a hmang a hmawm rihmi hi zeitindah piangthar tiah an i ti khawh? Tuahnak tel lo zumhnak cu zei? A thi. Kan ti. Piangthar ka te thuak cu a rak thiang. Kum vei vei nawn kan tluk ve te lai kha. Ah, karate cawn ka kan theih lai. Ya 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 vun ti hrawng kha cu a ngammi chuak nak seh. Ni zeizat dah ka citnak ni thum. Ni thum ka cit a khan a ngammi chuak nak seh. Keimah lawng nih ka ṭhuat dih hna lai tiah kan ruah. Piangthar ka te thlarau cu a rak mak ngai. Nan voi thei thiam ma? Kei zong piangthar Khrihfabu a hruaimi pastor ka si. Piangthar Khrihfabu cawm ca. Piangthar lo cawm ka ngaih ning. Piangthar cu an zia tam ning hi phung kan chim zongah hin Pathian bia na rak ka chim ko ti zongah a tet ma pa bu an min in na chim lo ka si. Siang kan hnu lei ah ai lo ko tiah ka nun a ka tham lo a ka tawng lo ti si. A carelmi a chim ti si. Piangthar cawm cu a har taktak si. A caan ahcun piangthar lo Khrihfabu pastor tuan kha ka ngai taktak. Piangthar lo lak i pastor tuan cu a fawi te. Biathongnak a caan kha te rel. Mi hna meisei deuh hna seh tiah Genesis a caan khat, Biathlam a caan khat, Matthai, Tuzing cu tam nawn in ka rel ko lai. Genesis kan rel. Cun Ezekiel kan masi masai khi zeihmanh ai pehtlai lo mi khi Genesis kan rel Pathian rel mi khi zeitindah peh ton hnga ti. Lungmawng rual nehnak ahcun na ṭha ve cu ei. Tampi an hei kan rel piak. Hmun li hmun nga an rel i an Bible kha tlak te an khuh i zei kong nan chim? Arfi le thlapa kong nan chim. Mah cun an i nuam tuk i an inn phungchim cu a ṭha bak. Kei kha dah a ṭha. Voikhat cu voikhat cu a min ka chim lai lo. Min chin a santlaihnak zong kan um lo i Khrihfabu nganpi pakhat ah kai pum. A nganpi ka ti khan cuka si ko lai ti zong ka sawh duh hlah. Nai luai fang lai ei na le thei a nganpi te cun ho Khrihfabu paoh kha si kho ko. Khrihfabu nganpi ah kai pum i mah cun John dal hlei nga kha rel. Jesuh nih kei cu mitsur ruang ka si. Keimah i ai pe lomi cu zeitik hmanh ah thei an tlai kho lo. A tlai lomi nge paoh cu hnu ngeitu pa nih khan cerep ai lak i a riam i a cik i a cikmi hna nge cu an car i a carmi kha meiphu ah paih hna tiah a rel. Kei cu Bible kai ken i zeitindah dum ngeitu pa hi hodah si ti lai, an nge hi hodah si ti lai, riam i a car meiphu a paih ding hi zeidah si lai ti kha ka i Bible cu Bible khan a sullam kheu ding i chim ding ka si. Mah cucu Bible cacang ṭha takmi cu a rel i aw. A vun rel ti cun Australia a kan kalpi i mitsur dum an cinnak kong le riamnak kong a van riahnak kong ka chim. Nazi cheu Australia ram ah a kan kalpi mitsur bawng a ṭhatnak cancan an cik i a thawtnak kong kha van chim i nazi cheu a chim i cu bantuk cun na ti a dih. Ṭin pa cun ka pawngkam cu ah phungchim thiam taktak an ti. An tuk tuk khor khan in tlaih ti. Australia ram kong a chimmi kha mah phungchim thiam ti si. A caan ahcun piangthar lo phungchim cu a fawi. Zei paoh kan chim hna hi nan hmawm dih. A hmin kan in tuh hna zongah nan hmawm. Hmin lo kan in tuh hna zongah nan hmawm i piangthar lo lak pastor tuan cu an pungsan dal cu lak hau ve. Tuzing i thlacam zongah hin duhsah nawn tein Van le vawlei zeizong vialte a sertu kan khuazing kan Pathian Piangthar cawm cu a har ngai. Zeicahdah piangthar cawm cu an har tuk tiah cun nunnak an ngeih caah bianung kan tuh hna rua cu an sa. Rawl ṭhing kan pek hna an duh lo. A nung bakmi rawl thar lengmang pek an hong caah piangthar ruat pa thaw kan har tuk na tong cu. Cun an i tuai tuk an nun tikah cu tikah piangthar cawm cu a har ngai. Piangthar Khrihfabu i pastor hung ṭuan ve tikah member hung chuak ka te kan ti cu a lelek tak si. A cheu kan Khrihfabu member pawl cu kuakzumi cu member le khan lo ding si ti tiang hna bang si cu anmah kha ta nih phiatnak zau zeizat zau thum zau thum kuak ai phiat mi nih khan eh kuakzumi cu member le khan ti ding si lo. A felmi tete hi thianghlim tein bu khat te kan um awk si ko ti hna ka dawh piangthar pawl thlarau ka si cu. Ka zoh ko hna ni hna cawm hi fawi tung lai lo ka ti. Sinain an kep deuh caan te ko lai ka ti. Cu khaini ai phiat piantharnak ruang i zu kuak a kal tak mi hna piangthar pawl cu kum a hung ro deuh tikah an nun kha duhsa te khan a hung tla i khaini a ngolmi kum hnih nak zong nih khan duhsa kan pa kha a hlan i khaini bawmmi khuache ek khi tin nan mawng khong ah a timi hna pawl kha thing an tho i a mawnu he pakhat nu le bang cu khaini zeitin na nan duh e ei ka maw khaini lo cun rawl ei lo hi poi lo kan ti lo sinain khaini lo hi kan celh bak lo te si maw A hawi do a cel bak ka cel lo ti cu. Nan ngawng kho dah ka khuaruah tuk cu. Ai phiatnak kum a zat kum hnih. Na duh ko maw? Ah, aw, na tak ma ko he. Rawl voi khat ei na kan khai ni voi khat hmawng lo kan cel lo. Mi tuah ma cu ma cu tluk nan duh mi tluk hi tuah. Ka man la te. A hmu la khan a vun chia e. A thawng khi ai ti ta le a fe pakhat man cha lo. A rak hmawm tuk cangmi kum hnih ai phiatnak si ta kan hmawm zong thiam tuk. A ti nain pakhat an hmawm lo. Ka zeitin dah nan cel? Zeitin dah nan cel? Ti ta hi hi ti ka khan a ne ya le kha a ne ya le te kha sin ti di kha ka kha ko ka chak khan a mu ko mei te khan ka ko ma khan an vai vuan ti cang. Zan cun ṭi nih a hmawm lonak sau ve caah a tam thawk dih. A thaizing thing thawk an kal ṭhan. Ka dua, nizan na khai ni kan thawn i ka chak khan hmu maw? Sia sui nu ma khan na chak ko to mai. Ka kham ko ti na ka lau bak si. Makha a kok mi ko vun bet kha pei an nuam tuk kan ti mi cu si cu. Sima a kal tuk cang mi kha a ka zum lo cu ka si nai tu ka kok min kan cel lai cei ti tuah hlah. Selo ti hman lawng na thei lai. Simo khoi tuah. A vun hmawm ai chak thar tha nih a ka lawng kha ai ti ter. Ne an chiah tha i kha tuan lo la mi chot. Zanlei an ṭin cun voi hnih a vun hmawm tikah a suai i a fale kha thong a ca a pek hna i khaini va cawkter hna a sawp kha hmai zoh khawh lo ma Zeidah ka chim duhmi si tiah cun tuahnak tel lo zumhnak cu zei si tiah a herh i ai herhmi kha a piangthar hna ti ahcun khaini huak tikor tuatang biataw deuh lo ningcang deuh lo mi kha a thinlung ah a tlum in a tlum bak hna lo nain amah zong kha tlawmpal ah cun a zei nunhlun ah khan a forh i a tu ṭhan ve tawn. Abraham zong nih Pathian nih makha si lai kha a hngalh i maw Abraham sacheu lai fang in a luh ve i bia kan kampi a si siah cun atu cu nai lek tuk nai seihchiah tuk a herh bak in nai herh sacheu lai fang i keimah biakam ding hi na ngam tuk sihmanhsehlaw sacheu lai fang i luhnak rawl kan pek ve sual a si siah cun lih na chim te tikah nangmah hi cheu dih na ho te lai caah na mutkar tu ah keimah lawng biakamnak ka fehter ko lai mu ti Abraham a ngut hlan lo kha Pathian nih a rak hngah i a ngut a hmuh le cangka tein e a ngu cang a ngut lakar te keimah lawng nih biakamnak hung tuah lai a ti i Pathian hi meiphu le mei um a khumi mei um le meitom he sacheu lai fang ah ai chok i amah lawnglawng nih biakamnak a tuah ti tikah Abraham kha a that. A sullam cu Abraham hi sacheu lai fang ah ai chawh lo caah Abraham na fel zongah Kanaan ram kan pek lai na fel lo zongah Kanaan ram na co lai tinak si. Hallelujah. Hallelujah. Ka hnu na mun ka zulh lai. Na fel zongah na fel lo zongah keimah lei felnak thawngin bia kan kamhmi vialte hi kan pek lai. Cucaah cun Pathian lawnglawng hi sacheu lai fang ah ai chawk. Pathian lawnglawng sacheu lai fang ai chawhnak a ruang cu Abraham i biakampi a tlak lo i hmailei ah a tluk te lai kha Pathian nih a hmuh chung dih caah khan sacheu lai fang ah Pathian nih Abraham hi a chawhter lonak a ruang a si. Hi sacheu thisen le sacheu nakin Pathian nih bia a kamhmi biakam ram vialte kha a fehter i Abraham bia kan kamhmi na zumh caah kan let bak lai lo tinak caah bia kan kamhmi hi sathi in ka fehter lai tiah ti sathi in a fehter i sacheu laifang tu ahcun Pathian nih Abraham kha luhnak nawl le kalnak nawl a pe lo. Zeicahtiah pek lo tiah cun biakampi a tlak lo caah a si. Abraham hi sacheu laifang ah va kal ve selaw Pathian nih amah tu kha cheu hnga i fahringtu um loin. thah ding a si lai kha Pathian nih a theih caah a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah dal 12nak ah Abraham cu biakṭheng pawng ah a ngu. Sihmanhsehlaw dal 13nak na rel si ahcun a fale vialte hi ramdang ah kum 400 sal an tang lai a timi hi an caah si loin Abraham ngun tu kha Pathian nih a rak hngahmi a si ti hi hmailei ah na philh lo ding hrim ah chim ka duhmi si. Hi sakhi le caw me tu a thahmi in Pathian nih bia a kamhmi biakam kha a fehter. Vun zoh hmanh law zeidah cawn awk um tiah cun Abraham nih zeidah a zumh tiah cun biakam a zumh. Cu biakam a zumhnak thawng cun Abraham kha miding ah a cang. Miding ah a cang i a zumhnak cu khoika dah lang tiah cun Abraham cawlcanghnak tuahnak ah lang. Cu a tuahnak cu biakam a zumh chawng, biakam a zumh le cangka tein Ur kha a chuahtak i Kanaan ram ah a phaknak le a kalnak kha a tuahnak, a zumhnak kha tuahnak i a langhnak cu si. A zumhmi kha tuahnak i a langh le cangka tein Pathian nih a biakam kha a zeiter? A zeiter cu? A fehter cu. A sullam cu na fel te zongah na co lai i na fel te lo zongah keimah felnak in kan kamhmi hi na hmu hrim lai tiah bia a kamnak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Bible cu cang cang khat te kan van zoh ta hna. Jeremiah dal 30 le dal 4 ku kan zoh ta hna si. Jeremiah dal 30 le dal 4 18 le 19. Jeremiah 30 le dal 4 cang 18 le cang 19. Ko la rel kho lai. Jeremiah. Judah le Jerusalem hruaitu hna nih khan. Kha talo Judah le hohi Jerusalem i hruaitu vialte hna. Siangpahrang inn i bawi hna le Siangpahrang inn i ummi bawi vialte hna le. Tlangbawi hna le. Tlangbawi vialte hna le. Hi ram chungmi vialte hna he khan. Ram chungmi vialte hna he ti cu van zoh law Judah le Jerusalem le siangpahrang inn i bawi le ram chung ummi vialte tlangbawi mihme he mingan he ram chungmi dihlak le hodah bia an i kam? Pathian kha bia an i kam ee ti. Cu rammi vialte le Pathian bia an i kam tikah zeidah bia an i kam tiah cun cawtu min bia an i kam. Zeitindah cawtum cun bia an i kam tiah cun a tanglei tu kan rel ta hmanh. Cheu hnih ah an chuahmi cawtum a laifang i an kalnak in. Kha zeiti cheu hnih an chuahmi cawtum a laifang i an kalnak khan ka hmaika biakamnak kha an tuah he ti. Sihmanhsehlaw ka hmaika i biakamnak an tuahmi cu. Sihmanhsehlaw cawtum cheu bu i biakamnak an tuahmi vialte kha. An hrawh i. An hrawh i an zulh lo caah. A chung zulh awk hna cu. Ah, an zul lo. Cucaah. Cucaah hi mi hna cungah hin cawtum cung i an tuahmi kha an cungah ka tuah ve lai. Kha hi rammi vialte hna cungah hin zeidah ka tlunter lai tiah cun cawtum cung i a cangmi cawtum an cheu bantuk khan ram chungah ummi bawi he siangpahrang he tlangbawi he cawtum cheumi laifang ai chok tung i a biakam a tlinh lomi vialte hna cungah khan zeidah ka tlunter lai ti cawtum cung i ka tluntermi vialte kha ka tlunter lai ti a sullam cu caw an cheu bantuk khan anmah kha ka zei hna lai ti anmah kha ka cheu hna lai a ti. Cucaah sacheu laifang i mi he Pathian he biakamnak rak tuah i ṭih a nun tuk caah Pathian nih Abraham kha sacheu laifang i chawh a rak sianh lonak a ruang a si ti hi nan sinah chim ka duh i mi hi biakam hi Mirang holh in zei biakam tiah dah ti si tiah cun unconditional unconditional covenant ti si. Unconditional covenant ti cu minung lei fel le fel lonak zoh lo i biakamnak kha si. Sullam cu na fel zongah kan pek lai i na fel lo zongah bia kan kamhmi na co lai. Minung lei felnak zoh loin biakamnak kan tuah piak tiah Pathian nih Abraham a tinak caah sacheu laifang i a chawksenh lonak a ruang a si. Kan hnu nan vun ka zul lai. Zumhnak tuahnak tel lo zumhnak cu a thimi a si bantukin thlarau tel lo pum cu tlak men a si. Kha Abraham cu Pathian biakam a zumh caah a zumhnak kha khoika na lak? Khoika dah a langhter? Ur ram kha chuahtak i khoika dah kal? Kanaan ram ah a kalmi kha a zumhnak kha zeidah lang? Tuahnak in a lang. A vun zumhnak kha tuahnak i an langh le caan ah Pathian nih zeidah tuah piak? A biakammi kha zei? Sathi in a fehter. A fehter zokzoknak a ruang cu a fehter tikah sacheu biakam in a fehter i sacheu laifang ah Abraham ai chok lo. A sullam cu na ka zumh cang caah Kanaan ram na phan i hi Kanaan ram na phak hnu i na fel te lo zongah keimah felnak in na comi hi na hmuh hrimhrim lai tinak ca sacheu na biakam a fehternak a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Cucaah James chungah Abraham kong a vun chimmi cu tuahnak ai tel lo ahcun Pathian kan zumh kan timi hi a hmaan lomi a si a ti. Abraham kong a chimmi cu Ur ram in khoika ram a kal kha a si? Kanaan ram i a kal kha si. Kanaan ram a phak hnu in a nun kha tein vun zoh ta ka duhmi si. Mah nih cun tampi an bawmh lai ka zumh i zumhnak i thiamcotermi nun ti awk khi si nain a sau tuk caah Abraham nun tiah ti lai ka theithiam lai dah ka zumh i a fawi deuhnak in Abraham cu mi zei dah si tiah cun a zumhnak in zei ah cangmi dah si? Mithiang ah coter chommi si. Zumhnak in thiamcotermi Abraham a nun hi zeidah a si? Abraham cu zumhnak i pa a si caah a zumhnak kha zei ah dah a langhter? Abraham nih a zumhnak kha zei ah dah a langhter? Zei ah? Ha? Abraham nih zumhnak kha zei ah dah a langhter? Zei ah? Abraham nih Pathian biakam a zumhnak kha zei ah dah lang? Tuahnak ah. Cu a tuahnak cu zei kha a si? Ur in khoika kal kha a si? Kanaan ram a kal kha a zumhnak nih a chuahpimi tuahsernak a si. Cu a zumhnak tuahnak in zumhnak a langhtertu pa Abraham nun kan vun zoh hmanh lai. Ruang dah mi ka vun zoh tiah cun nihin ah kan i al tawnmi cu tuahnak tel lo zumhnak cu bialo si ti si. Ni nih na zumhnak nih van kan kal kho lai maw tiah kan i halmi vialte hi zeidah lawh ti kha vun cuai thlaiter ka duh i Abraham cu na zeidah si tiah cun zumhnak in miding a cangmi pa si. Zumhnak i pa a si, zumhnak in thiam a comi pa a si i a zumhnak kha zeitindah a rak langhter? Tuahnak in a langhtermi pa hi zeitindah a taangmi a ruah hi a hman ti hi an zoh ta ka duh si. A ṭhawnnak kha cu a ṭhawnnak la dernak in kan vun zoh lai tawi tein. A ṭhawnnak ka ti duhmi cu a ṭhawnnak te ka ti duhmi cu zohchunh awk a tlaknak kha ka chim duhmi si. Pakhatnak ah Abraham nun ai dawh taktakmi cu anih cu a chuahkehnak ur bakin khoika dah kal? Kanaan ah kal i cucu a zumhnak bak nih a tlinmi tuahsernak si ai dawh taktak. A chuahkehnak ur bak kha a kaltak i Kanaan ram ah a kal. Cu bantuk cun kannih zong hi kan vun pianthar ah hin kan kal tawnnak hmun hi ai thlen hrimhrim ve awk si. Khasinu i kan kal tawnmi kha khoika dah kal ve awk si? Khasinu khan khoika? Khasiniu ah. Khasinu khan khoika dah kal awk si? Khasi pa tal ah cun kal awk si. Kan kal tawnnak ai thlen awk si. Kan duhmi zong ai thlen awk thlennak cu a Nehemiah cu kan ngeih awk si. Abraham cu zumhnak i pa si caah zohchunh awk a tlaknak cu a chuahkehnak a cingla a rualchan zeizong vialte kha a zumhnak ruang bak ah hnulei ah chit i a pal bal lomi Kanaan ram ah kalnak a ruang hi zei ruang dah si tiah cun zumhnak a si. Zumhnak rian a ṭuan pengmi a si. Zohchunh awk a tlaknak a pahnihnak cu anih cu Pathian nawl a ngai bakmi a si. Nan hngalh bantukin kum 70 le kum nga si ah hin Pathian nih a kawh i 90 le 80 le kum ruk a si ah hin Ishmael kha a ngeih. Ishmael kha a hrin, a nupi a cianpiohnak in. Cun 90 le kum kua khan a cuarpar ai tan. Kum 100 a si ah khan fapa pakhat te a ngeih i a min ah Isaac ti si. Tuah hmanh law Pathian nih a kawh in kum 20 le kum nga a rauh bak ah hin Isaac a ngeih i Isaac hi kum hlei Isaac hi tlangval no a si ah Pathian nih khoika na kawh tiah cun Moriah tlang ah na hung ka pek lai tiah ti a fapa te khai zei bak ai hruai bak i a dawt bakmi a tar hnu i a ngeihmi fapa kha Moriah tlang ah a fapa kha Pathian sinah Moriah tlang ah pek. Moriah hi zeidah si tiah cun nihin i Solomon nih temple a saknak hmun a si. Moriah tlang ah Solomon nih temple a sak i cu temple a sak te lainak Jew mi vialte nih Pathian an biak te lainak hmun ah khan Pathian nih Abraham cu hung kal law na fapa ngeihchun khan raithawinak ka pe tiah a ti. A sullam cu minung raithawinak kha Pathian nih a co kha si loin hneksaknak ca khan Pathian nih a kawh kha si. A fapa te nih bia a halmi cu ka pa thing kan ngei, mei kan ngei i tuu kan ngeih ṭung lo tiah a ti. A pa nih a lehmi cu God will Mirang in ka vun chimnak a ruang cu a um i nanmah holh in ka chim si ahcun Abraham nih a pa a fapa a lehmi cu God will provide himself tiah a ti. Version dang ahcun God will provide for himself tiah a ti. Pathian nih amah le a ca i a herhmi kha a khaan ko lai tiah a ti. Cucu Hebrew in Jehovah Jireh ti si. Jehovah Jireh ti cu kannih nih kan laknak ah Pathian nih a khaan te ko lai tiah kan ti. Jehovah Jireh ti hi Pathian nih a khaan te ko lai ti si lo. Khaan te ko lai tinak nakin sullam a thuk deuh i Jehovah Jireh ti cu Pathian cu amah le amah ai biami Pathian a si tinak si. Amah biaknak in a herhmi tu kha amah nih a khaan lai, amah le amah kha ai zei lai? Ai khang lai, ai bia lai. Pathian hi Jehovah Jireh Pathian a si caah Pathian kan pekmi hi kanmah nih kan pekmi si loin pek kan duhmi pek awk i kan herhmi kha a kan pek i a kan pekmi tu kha kan zei? Kan pek tham cu zei? Jehovah Jireh ti cu si. Nihin ah Pathian rian ka ṭuan ka ti nain minung lei holh cun Pathian rian ka ṭuan ka ti nain Pathian rian hi keimah nih lung ah ka ṭuan lo. Pathian cu amah le amah ai zeimi ai rian ai ṭuanmi Pathian a si. Amah le amah ai ṭuanmi Pathian sin keimah ko um ma um ma um ma um lo um hlah lung na theih tuk um ma um la Hi chatu pa nan ṭuan i ihnak i cal kuttum cung i cal he chuah kan Khrihfabu kong ka ruah ka lungre thei tuk hei ti khi nal tuk bia si. Ei kan Khrihfabu kong ka ruah hin a hngelh bak kai hngelh kho lo ti khi mi khi a si dingmi a si lomi khi si. Ninghngal bia peuh tuk bia si. Zeicahtiah cun Khrihfabu cu ho ta na si? Amah ta si caah ho nih dah tlangtlak lai? Amah nih hallelujah! Pathian rian kan ṭuan zongah hin nang pa tawk um lo eh. Pa tuk hlah. Nai pa tak tuk. Na ka neng. Zeicahdah kan pa tuk awk kan pa awk si lo tiah cun Pathian cu amah le amah ai zeimi ai rianmi amah le amah ai pemi a si caah nan pek a hau lo nangmah nih fak in ruah a haumi a si lo kannih cu a hmanrua sawhsawh kan si caah i fak ding zong um lo bat awk zong um lo ti hi nan sinah chim ka duh i tlang cung an hung phak tikah a fapa nih bia hal mi ka pa khoitu ti a pa na nih cu Pathian biaknak ah kan herhmi tu cu amah nih amah Pathian ca a herhmi kha amah nih zei lai khan lai e ti cucu Jehovah Jireh ti sullam cu si hi kan rawl ṭam i Jehovah Jireh Pathian nih khan te ko lai ti khi si loin khi pin deuh ah khin a hung thuk i Pathian rian kan ṭuannak le amah lei kong ah hin amah le mah ai khangmi Pathian a si ti hi nan philh lo ding ah ka duh i a fapa cu Pathian nih a hal tikah a hneksaknak a si i hungka nih tlang an phak tikah Pathian nih Bawipa nih a khan te ko lai tiah a ti i cu bantuk taktak cun a fapa cu a ṭem i Namai lak i a vun chunh hnik bak ah hin Jehovah Jireh sinak Pathian cu Abraham le a fapa cungah a lang. Pathian rianṭuan malte a laklawh deuh tawnnak cu tlang thawng hung phak ah khan tuu kha rak lang cang selaw fawi deuh hnga. A lang a hnun tuk lengmang mi le a deuh paceuh lawnglawng i a langhmi hi a laklawh Mei hi si hlah sawh ho paoh hi Pathian nih hman lawng te kan si dih ko hnga. Pathian nih hman kan si deuh tawn lo nak a ruang cu Pathian timing hi khi a hnu a deng lengmang ah khan si kannih cu cu tin tin hnu kha kan duh. Cu tin tin hnu kan duh caah khan ani program kha a hnu bik lengmang ai phuangmi si caah zapi nih hin Pathian hi a sunparnak kan langhter khawh tawn lo nak a ruang a si. Si lo si le hri hrawng a lak a ṭem hrawng ah khan cun vawle anmah pa fate chap chap an sak awk si. A fa hi tlangval no si a pa hi pumza ring lo si caah pumza le pumza le Abraham hi raithawinak a pek i pumza le kum hra in kumza le kum 15 lakah a tar cangmi si. Cu tlangval note cu a pa zong hi a tei cangmi hna te ka ruah. Batek bacaw selaw a pa nih hin a fapa te hi a dawi kho le te ka ruat lo. Sinain a fapa zong cu Pathian minung a si caah kha ka fa nih lai ti. Zia ka pa Bawipa nih tu a khan ka lai na ti lo maw zia keimah mana ka tha ning ti ke i cheih a bak cang ahcun Nini kan fale hi biakṭheng cungah in tem dik chun na zong maw kan i te. A a hri cha tu chim lo kan chok khen na kan lam mi le. Aning cu Pathian minung a si ca kha ka fa nih lai maw e o ka pa na tang ko in na ka ngai mi na fa hi biakṭheng chung na ka khang ko lai ti. O a si hau ko ka Pathian nih pei ti a ka ti cu ti. Biakṭheng cungah cun i ta rai chit ba ko ya tem bak a tem zong ah cun tek hlah cawl hlah hawi a dai lo ti cun Jesuh cross i an kalpi ni sai bak te khan ai chit i thil ti khawhnak a pi a ngei ko nak ai chit bang i biakṭheng cungah cun i kha hrawng hlang dal ah cun Pathian kha thuang zong salo a tha hna nan cu zong ah cun ai thuang lo ṭhiam lo a zoh ko na Abraham na lung tak se hlah maw ti na ma vun zu zong ah cun Pathian cu a cuan mi ko hna makhate ka dok ko huat a vun tlai deuh mi cu si maka kan zapi cu kan sung dih cang ma khan hiti kan i tlaih hrawng hna sia ai phuan tuk lo kan ti thi kha kan phoih dih lengmang i tu taktak kan tlaih lo nak a si ama kha kha nak cu si na ma vun lak zong ah cun Pathian cawl hlei lo hi hrawng hlang te lah kha cun cawl selaw a aw mang nan cu zong ah cun cawl lo e si taktak ko cang a van nak a thani nak a vun cuk nik bak ah khan a za cang tiah ti ma cu te cu piangthar tampi nih kan rak tlolh tawn na Pathian ai phuan hi kan lung a vung dong kan lo bak cang kan ti i phuan a hmang tawn mi Pathian a si caah in a khi kan kan thiam lo lo ca si kha kan rak Pathian ai phuan deuh hlan ah khan kan lung a tawinak nih khan Pathian nih sunparnak kha a laklak tawn lo na a ruang si. Tete khan hi Pathian Pathian bia chim ah tete khan hi a ṭha lo taktak a ka ruahmi si. Tete na khan lengmang si ahcun nangmah kha minta na cang lai Jesuh a lang ti lai lo. Mah cun tete kha nih ka lo a si khawh chung khan ka hrial pengnak a ruang cu tete na khan lengmang ahcun mi nih khan nangmah kha a len in kio lai i langhter na duhmi Jesuh kha ai zei lai? Ai thup lai. Mi nih kan thawngṭha chim i zei te si tete kanmah kha tete kan khan tete kan khan lengmang kan Jesuh nakin speaker khan an uar deuh i mah a ruai lengmang nak a ruang si. Hi kan nun chungah hin a tlangpi in chim ka duhmi cu kan lung a vung dong i kan lo ko cang ka ti ah hin Pathian hi ai phuan i a voi a tam tuk tikah Pathian cungah lungawṭawmnak kei zong in a ngaih bak in ka ngei kho lo. Lungretheihnak ka ngeih zongah hin lungretheihnak hi ka zoh lo i lungretheihnak pi nih Bawipa nih khua khan laimi hi zoh khawhnak training Pathian nih a ka pek i atu tiang kum 20 chung lengmang Pathian rian ka ṭuannak ah hin lungretheihnak harnak tampi ka tong. Hawi chim hawi tuk cun ka tong lo nain keimah le ka khak in tonmi tampi ka ngei i sinain Pathian hi zumhtlak Pathian a sinak kan nun ah voi tam tuk ai phuan tikah Pathian cungah ka lung he a awl tlawm kho. Pathian nih ka ṭuannak ka lungre zong a thei lo. Zaangdam tak ka zaang a dam ning hi Pathian nih ka ṭuan ka zaang a dam tuk ke cu Pathian nih ka ṭuan ti awk hmanh khi i hngal lo tluk in Pathian nih ṭuan ka zaang dam. Zeicahtiah cun Pathian hi kanmah nih a rian kan ṭuan taktak lo ti ka pem tikah hin ka zaang hi a dam kho tak. Hawi cu rawl an ulh ca zongah Pathian nih an hman hna. Na vun theithiam ma? Hawi cu rawl dal nan ulh i an hman hna nan maw rawl pe nan ulh cu chim awk nan nei kai cu chim awk khan hmanh ka ngei lo. Cu ruangah Pathian na ka man ti awk pakhat hmanh ka ngei lo nak a ruang cu Pathian rian hi ka ṭuan le ṭuan lo hmanh hi ai hngal lo tluk in a zaam dam ti si. Zeicahtiah cun Jehovah Jireh ti kan nun nih hin a pemh tuk i keimah nih Pathian rian lung ah ka ṭuan lo. Hi Pathian nih a ka hman sual zong a si si le a ka hmannak kong ah hin credit pakhat hmanh a co dingmi ka si lo ti ka ta maw tuk caah hin ka zaang a ram tuk na ka Hallelujah. Amen. Pathian rian na ṭuannak ah na ba tuk ve sual maw? Nei hme tuk in na thei maw? Pakhat te ka vun chim hna lai, ka vun chim man ko lai dah. Ko. Ah. Ah, ka vun chim man ko lai te ka ruah i ah John dal ruknak ah khan John dal ruk dal ruknak kha zaangfah tein pakhat nih nan nan rel piak ko ma? Rianrang tein. John dal ruk dal ruknak. Sihmanhsehlaw cucu Philip hneksaknak caah. Eh, veikhat caang nga nak khan lo chan thei thiam deuh lo caang nga khan nan rel lo caang ruk. Cu tikah Jesuh cu khua a hei zoh i mibu nganpi a sin i an rat kha a hmuh tikah Philip kha a thawh i, "An ei awkah changreu khuazei ah dah kan cawk lai?" tiah a ti. Kha cu te mun zong ta hmang maw? Mah cucu Pathian rianṭuan cu si. Hihi a tuanbia na zoh ding si ahcun Jesuh nih minung thong zeizat rawl dangh hna? Thong nga rawl a dangh hna nak kong a si. A hmaika minung thong nga tiah timi hi pa lawng te an si. Nu le ngakchia na fonh hna si ahcun na duh ah thong hra na ti khawh, na duh ah khan hmaan in thong 15 na ti khawh tinak nawl na ngei. Zeicahtiah cun Jew nih mi an rel tikah hin pa lawng lawng rel a si caah nu le ngakchia rel an si lo caah thong nga rawl a dangh hna tiah Cathiang nih a ti ah hin thong hra zong an si kho men, thong hra nak tam zong an si kho men. Ramlak ah minung thong hra ring lo kha Jesuh le zultu hmai i an ra chuah tikah Jesuh nih Philip kha a thawh i, "Minung hi vialte hi zeidah na khanpiak hna lai ti? Zanriah rawl pe hna law," ti. Jesuh cu zeizong vialte a theitu Pathian a si caah Philip zal ah phaisa um lo kha ho nih dah thei? Rian a fialtu pa nih a theih tukmi a si. Phaisa kan ngeih lo hi Jesuh rian a kan fialtu pa nih a theih ko ti kha Philip nih a thei lo. A thei lo i rian a ka fialtu pa Jesuh hi hodah si ti kha hngalh lo caah a miphun pakhatnak ai palhmi cu, a phi ai palhmi cu, Bawipa, Minung in vialte ca hin phaisa zan hmanh man in caw selaw an i zat tung lai lo tiah a ti. Phaisa a ngeih lonak kong le an ngeihmi vialte hmanh nih a zat lai lonak kong kha Philip nih a hun leh i sung chang ma khan. I caang ruknak na rel si ahcun Jesuh nih Philip rawl pe hna tiah a ti kha a hneksak bia a si. A tang deuh na rel si ahcun amah nih zeidah ka tuah lai ti kha a zei ko? A hngalh ko. Ka hnu min ka ta hmanh amah nih zeidah ka tuah lai ti kha a hngalh ko. Cu a hngalh ko bu khan rian fial sawsawhmi kan si. A hawi ahcun tabaw tiah na vun thei thiam ma? Nang kei cu hei ti sawsawhmi khi kha nang vun ti tuah ti sawsawhmi na si. Hodah a titu taktak cu si lai? Amah Jehovah zei si? Jireh si. Jehovah Jireh na ti zong ah poi lo, Jireh na ti zong ah poi lo. Hebrew cu Lai holh an thiam cio lo, kan holh an thiam lo caah holh kan si. Kan duh le Jehovah Jireh kan ti la, duh le Jireh kan ti, duh paoh kan si ko seh. Pathian nih rian hi a hei kan fial khi dawh a si ko cu. A limtu taktak ho si. Amah bak nih a lim ti hi run ngan law lungwah na ba ti lai lo. Nai lawm peng lai na thin zong a phang lai lo. A fak zong nai fak ti lai lo. Hallelujah! Nihin ni kan rianmi Pathian hi Jehovah Jireh Pathian, amah le amah ai rianmi Pathian si. Kan i cu rawl sertu sawsawh. Rawl petu cu na pe ṭhit puai ah ho nih dan fak bal? Ha? Saphawtu ho nih dan fak bal? Lai lei bal te ah pe kan ning cang dah a ru ka pe kan hei ti a bal te a thin ka pe kan ti mi tu kha a ka la han chu a ru na ka pe kai lom tak kan ti si le ma chu bong ram chu hmanh chu a te ya lo mi rawl phawtu zu a ding pa mi kha ding ti khawh si. Cucaah nupi ṭhi tlangval nih nupi a ṭhi i rawl a ser tikah rawl sertu cu ahohmanh nih fak a si bal lo. Hodah maw a si? Nupi ṭhitu tlangval pa kha rawl ngeitu rawl sertu si bantukin nang le kei cu Pathian khokheng le puai ah hin zei fangfang dah kan si? Ka he pe cu sawhsawh upatnak zong a co lo ding lungre zong a thei lo ding a rian ṭuantu sawhsawh kan si ti hi mun i fiang law Pathian nih nan ṭuan nan zaang he dam ngai lai. Ei Philip nih a hngalh lomi cu ti a lamhmi a tang ah hin chang reu cia dih le nga kio cia dih mi a um i ka lamhmi tang ah hin nga le chang khat dih lak an um i cu a kio ciami chang le nga cu Jesuh nih puan a khuh i cu chang le nga cungah cun ho dah dir? Philip kha dir i rawl pe hna ti. Philip nih rak hngalh lomi cu zei? A ke tang ah zeidah a um? Chang le nga khat ko ti kha rak hngal lo caah a si. Jehovah Jireh Pathian a zulmi ka si ti kha ai hngalh lo caah a si. Hallelujah. Hallelujah. Nihin ah kan relmi Pathian hi amah le mah ai thangṭhatmi, amah le mah ai rianmi, amah le mah ai biami Pathian a si ti hi zeitik hmanh ah nan philh lai lo i Pathian nih Abraham cu a kawh i a fapa a halmi hi hneksaknak a si i a fapa nih ka pa cu khoika dah kan lak lai a ti tikah a pa nih nihin i kan renhmi Pathian cu Jehovah Jireh Pathian tu si cu amah le amah khang lai a ti bantukin tu cu a pek hna. Cucu Abraham zohchunh awk tlak a sinak a si. Thaizing hi hi peh awk ṭha ti lai lo caah a ṭhawnnak tampi um rih nain ka vun kal tak lai. A ṭhawnnak nakin zoh ka duhmi cu a dernak kha zoh ka duh i a dernak zoh ka duhnak a ruang cu khamhnak kong kan i fian khawh nakhnga ding cu a si. Abraham cu zumhnak i pa, cun zumhnak kha tuahnak ah a langhtertu pa si kan ti nain a derthawmnak tampi lak i a derthawmnak pakhat cu a paw a ṭam taktak ah hin a paw a vung ṭam ve taktak ahcun zeitidah hman tiah cun biakam ram kha a zei biakam ram kha zeidah hnulei a chit tak i a kal tak bak ko. Zumhnak i pa kan timi Kanaan ram kha zumhnak bak in a va lam i hi ram hi kan pek bak tiah Pathian nih sathi in a biakam a fehter. Mah cu hnu ah cun mangṭam a tlun tikah zeidah tuah? Biakam ram kha zei? Hnu a chit i bye bye a ti, rawl tamnak ah khan a kal ko. Tuahnak tel lo zumhnak cu zei? Zeitin nan ruah? Kanaan ram a chuahtak i ur a phiang lio ah hin ta Abraham hi zeitin dah um lai? Zeitin dah um lai? Zumhnak i pa a tuah a zumhnak kha zeidah a langhter? Tuahnak in a rak langhter balmi pa kha a nun ah hin Thawng zungzal in a kal lo i biakam ram kha hnulei i a chittakmi zohchun awk tlak lo bak i ummi pa ai cang ṭhan. Zumhnak cu khoika dah lang awk si? Tuahnak ah lang awk si ti biatak cu a hmaan ko bu ah Abraham nun hi nun dawh lonak in a khah ve caan hi a tampi. Cun biakam ram a kaltak lawng si loin nizan zongah ka langhter i a nupi hi a kalnak kip ah a va zuar lengmang. A sual na ti ma? Ha? Ka hnu na vun ka zul lai. Tuahnak zumhnak cu so Zumhnak cu tuahnak ah a lang hrimhrim awk a si. Kha ni ah kan dirpi mi cu zumhnak cu khei dah lang awk si? Tuahnak ah lang awk si. Siachung Abraham hi tahchunhnak a lak si kaw. Abraham hi zumhnak i pa kan timi pa zeidah a tuah hi? Zeidah tuah? A nupi ngeihchun hi zei ah dah thlen lengmang? Rawl ah thlen. Mi sawhsawh sin hmanh ah a thleng siang lo khoika dah thlen? An ram chung i tathe bik siangpahrang sin lengmang ah thlen. Amai na ti maw? Cu bantuk zumhnak nih cun Abraham a khamh kho lai maw? Khamh kho lai maw? Khamh kho lai maw? Khamh kho lai lo timi kan ti kan herh ta le. One, two, three. Ha, a khamh kho lai timi kut ther na usih. Ah. Kut ther ko ko kan an thi tuk ta kan an herh. Kha zo Abraham cu a zumhnak ruangah zei ah dah cohlan si? Miding ah cohlan a si. A rak zumh caah khan Ur kha chuahtak i khoika dah phak? Kanaan ram a phak caah a zumhnak kha zei in dah a langhter? Tuahnak in a langhter. Tuahnak in a langhter tikah Pathian nih bia a kammi kha zeidah? A fehter. A fehter lio ah khan Abraham kha sacheu lai ai chawk maw? Zei ruangah dah ai chawh lo tiah cun lih na chim te lai. Na paw a tlang te tikah nihin ni na ka zumh bantuk hin zumh awk na tlak te lai lo ti kha Abraham kha Pathian nih a nun tolh te lai nak kha a hmuh dih caah sacheu lai i a chuah kho lo nak a ruang a si. Cu bantuk cun mangṭam cu a tlung i anmah nufa nanmah lei le bang cun fa ngei lo te a fawi te pacawm fawi te ding khi si. Anmah pahnih cu Tuktak quota zong khin va nun khawh ding si ko nain quota mi a fawi ve taktak lo a ban den ai fawi i rak ko ah zia kan pa ka te kam ram na ti lo maw rak ko a zo kan chia cang la hi ka ka dan ka Egypt ram an kal i hika da va pawn siangpahrang pa sen siangpahrang pa se nan nu ma si zei le si Ai dawh ko ee. Hakha siseh law Pharaoh siangpahrang pa Hakha mi si lo. Na nupi cu ai dawh ngai ee. Na nupi na si? Si lo ka far si. Oh, na far si ahcun na pu na pu. A ti. Oh, a ti an nu ti cu ṭha tein siangpahrang pa sinah a paw nih a pawn man tu le me le phun kha dawh cawk lo in ti ngai ko. A zam a chiat ding hi kawl ka fir bak si ko. Kawl caw fir hmanh hi a tet ta deuh lai na zum ma. Kawl caw fir cu zeihmanh kan pawng lo an a hri te kan va khoi i kan i hruai ti. Ani Abraham cu tu le me ai hruai khawh dah hnga ding ka zei dah chia an nu a chia i an nu kha zei ti ri ka far tiah ti. A far cu si ko e one way far si ko. Sinain Abraham nih ka far a tinak hi thisa in one way a far a sinak kha chim duhmi si lo. Ṭhit ṭha si tinak si. Ṭhi ko, ṭhi ko, siangpahrang pa, kaya ba le, ṭhi ko. Zeiruangah a pawṭam ve cu pawṭam taktak ah hin Fawi lo. Zumhnak tel lo tuahnak cu zei? Thi. Cu bantuk nupi pawl a hmangmi zumhnak nih cun Abraham a khamh kho lai maw? A khamh kho lai maw? A khamh kho lai maw? Khamh kho lai lo timi kan kan thlir lai. A si ahcun a nupi a vung zuar i a pawn ah khan Abraham cu zei cang tinak si lai? A tlau cang tinak si lai. A tlau maw si ah? A tlau hlah. Zumhnak cu tuahnak ah lang seh a rak timi cu Tuahnak tel lo zumhnak cu thi, zumhnak cu tuahnak ah lang seh tiah Jeim nih a ti i Abraham kong a lakmi a tuahnak cu zeitluk a si tiah cun Ur ram in khoi a kal? Kanaan ram i a kalnak kha a zumhnak zei a langhnak a tuahnak a si. Sinain cu biakam le kawhnak a theih i Kanaan ram a phak hnu khan zumh awk a tlak hlei ma? Tlak hlei hlah, a tlak lai lo kha a hngalh ca dawkaw Pathian nih amah lawnglawng in sacheu biakam in biakamnak a tuahnak a si cu. A felte peng ding khi rak si seh law Abraham le Pathian kha an pahnih tein sacheu laifang ah an i zei lai? An i chok hna. Chok a rak sian lonak a ruang cu a nupi a pawn te lai a hngalh, lih in a thah te lai kha a hngalh ce. Fa nang cu biakampi na tlak lo. Mah cu ka te um law keimah felnak in biakam na fehter ko lai ti Pathian lawng sacheu laifang ah chok. Siasun a nupi a pawn lio ah khan Abraham cu tlau ma? Tlau ma? Tlau ta. Hallelujah. Hallelujah. Nan van fiang deuh cang rua tiah ka ruah ka van chim na pakhat mit panga ta hoi ko khi. A nupi a zuar lawng si loin zeidah ruah rih tiah cun Abraham hi a lung a saunak lei na chim ahcun a lung a sau ngai nain anih hi nupi le a ṭih ngaingai mi si ve. Sia bik te hna he na lo sia bik he na lo bak ti lai cu. A nupi a zuar hi bawi zat dah zuar tiah cun bawi hnih bak a zuar. Bawi khat hi cu ka ngaihthiam ngaingai. Mi phung si. A bawi hnih tiang zuar hi cu a cep bak ka cep lo. Zumhnak cu khei ka dah lang awk si. Hodah zohchunh awk a tangmi cu si? Abraham. Abraham cu mi zei si? Mi hrokhrol nupi pawl hmang mi si. Zeitin? Bawipa vel nan theithiam maw? Nan vun theithiam ti? Khamnak a thlau e, a thlau e na timi kha na vun theithiam ti? Ni atu i Abraham derthawmnak ka chimnak hi Bawipa vel a ngan zia na theih i aw Bawipa nih a rak kan khamh hi fel tein ka um ca si loin a biakam le zumhnak bak in a si ti na fian khawh nakhnga ding ca hihi fak nawn tein ka chimnak a ram a si. Nan theihthiam lai kan ka zumh ko. Abraham nih nupi zuar hman lawng si loin an nu he ṭih ngaingai an nu thluak in a kal mi si. A kun pe ka ruah chin lengmang in nu si ka duh chin lengmang cu. A hlan ah cun nu si ka duh bak lo na cu nu ka si ve lo ti ka duh taktak nu si ka duh tak zeicah tiah cun zeizong ai ṭuan theng lo. Rianṭuanmi vialte tawh tlaih dih. Thil ka cawk piak si hei ti hei chonter tu lo i thil cawk piak loi ma. Nu si hi a hlawk le tha pakhat hmanh ngei ṭung lo i tha ngei vialte sal i duh ko i tuah khawh. Nu si hi a hlawk tak si a van ahcun nu si ka rak duh lo na tu cu nu si ka duh tuk. Nan i miak taktak si. Inn te hei ṭhut ko i tumi nan nih cun hmai hei chiatter. Pa lunghring dih nak kan hei tuah hi dam hman lo vei hman lo. Lung man lo pi zong bank kan bin lak i khat hai cu Walmart ah kal tu si ti. Nu hin nan i hawk taktak si cu hmanh ahcun phaisa lei zeizong vialte khan nu nih tawh thlaih dih. Pa cu meeting ah kan ral ṭha taktak. Meeting kan vun tuah i kho bak lo kan kut kan hawk hi thawk dih hi kan i tim. Kan vung kal i kan nupi lian hmai chiat nawn ahcun Kan lupa kan hun phia kan char kan char. Biakinn i a ho ma kai lo a kun tum pakhat thei mi cu kan nupi len pungsan man lo cun inn ka hram in mun thu kha kan char tak kan cu. Para chan in kan sum ti hna lo. Nan ka lo bang si. Ah, si Pathian nih zei zeitik nan hman i zeitik nan hman i nan kan uk khawh khuaruahhar ngai ngai. Cun atu hoi hna cun nu si man le duh deuh pa si khen khawh vun ti selaw nu si zong kai thim sual hnga. Nu he nan rak men lo taktak si. Nu zong nan nu fawn. Van in dawt deuh hna lai bang nan le bang. Masak tlawmpa te vung si deuh ah nan hmur he tua nan sa ah phundang ngai te nan si. Abraham zong cu a caan ahcun an nu kha Kanaan ram ah a kalpi khawh nu ṭha Pathian minung kan ti nain a caan a hung phak ve taktak tikah cun a paw khai dah i zei fa hmanh um ti lo tikah kan pa hi kan ka sin um te kan ngei ko hi Hagar hi keimah nak in a paw pa ṭha deuh mi mino na deuh mi si amah hi na va ihpi kho lo tiah a ti. Aw si ko han cun nupi le bia an cun. Nupi le bia an an sin umnu Hagar cu nupi ah ai lei ser i mah cucu a nupi nawl a ngaihnak cun zeidah a cang tiah cun Ishmael an hrin i Ishmael cu nihin Muslim hringsortu pa ai cang. Ishmael hrinsor khi va zoh law Pathian nih bia a kamhmi cu Israel Ishmael cu mi vialte nih an doh lai nang zong mi vialte na doh ve hna lai ti. Vawlei cungah kan karhter lai i khuazakip ah khua na sa lai ti. Aca cun hi kan unau pawl hi an dirhmun ning bak in an dir hi a si taktak. Ani dah ho paoh an doh hna, ho paoh nih kan doh hna le an kah ning an ṭhawn ning hi Pathian nih a rak chim chung dihmi lawng Bawipa biakam chim ta seh. Hmailei zong an kah chin thluahmah lai, an ṭhawng chin thluahmah lai, anmah le kanmah pawl i donak hin vawlei hi a khu te lai ti hi keimah nih ka hmuh ning cu si. Zei khom an ser awk kha cu vun ka chia piak lawng Abraham nih an nu bia a ngaihnak in nupi dang a ṭhi i cuticun khua a sami si. Zumhnak cu tuahnak tel lo cun a thi. Cu a zumhnak cu sinum nu a va ihpinak cu maw a zumhnak nih chuahpimi tuahnak cu a si. Cutan ah hin suaime le ruahpi kan duh hna si. Abraham cu zumhnak i pa a si caah a zumhnak a zeidah a lang? Tuahnak ah a lang tiah James zong nih a ti. A hmaan bakmi si. Sinain mah cu lawng cun Abraham life hi a dong ve lo ka ti. A lakar ah hin a nun hi hitin a um i a tlak i zohchia le khenhtu taktak hi a um cang tuan i Abraham a um. Sihmanhsehlaw a zumhnak kha Bawipa nih zei ah dah a rak cohlan piak cang? A zumhnak kha dinfelnak a rak cohlan piak caah thaw ka chuak i a luh caan zongah hin Bawipa nih maw zeidah can miding a sinak a tlang lo ti hi nan sinah chim ka duhmi si. A bia ka chuah cu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Kan caan hmangtu sinah kan.